chuyển sâu cơ rục xâm đại ai đâm xôn cơ rục nụp thiên tỷ pi nây rõ chức phía xâm đại ai đâm lục chức tiêu xâm ai chức ca nây rõ chức phía tầng một đó đông đâm thay nhí nhưng bật to tự rồi bia vỡ rạ tỷ buôn một nâng bật to xôn chơi ai đâm lê khá tất cá bí nực សូមគោរពសម្តេចអគ្គមហាពញាចក្រីប្រធានរដ្ឋសភាជាទីគោរពដ៏ខ្ពស់សូមគោរពឯកឧត្តមអនុប្រធានទី1ឯកឧត្តមបណ្ឌិតអនុប្រធានទី2ជាទីគោរពសូមគោរពសម្តេចឯកឧត្តមលោកជំទាវសមាជិកសមាជិកាដ៏ឧត្តមវត្តមានសម្រាប់ ការប្រជុំព្រឹកនេះមានមួយរយប្រាំពីរបៀបរៈទី4ការពិភាក្សានិងអនុម័ត ព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានិងរដ្ឋាភិបាលនៃសាធារណរដ្ឋបេឡារុសស្តីពីការជំរុញនិងការការពារនៅវិញទៅវិញទៅមកនៃវិនិយោគយោងលិខិតលេខ605លស.ក.ប.ច.ចុះថ្ងៃទី13ខែកក្កដាឆ្នាំ2015របស់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជា យោងលិខិតលេខ569របស់រដ្ឋសភាយោងលិខិតលេខ569រស.ក.3លើ15ចុះថ្ងៃទី3ខែកញ្ញាឆ្នាំ2015របស់កណៈកម្មការផែនការវិនិយោគកសិកម្មអភិវឌ្ឍជនបទបរិស្ថាននិងធនធានទឹកយោង តាមការសម្រេចរបស់គណៈកម្មាធិការចន្ទ្រៃរដ្ឋសភាដែលប្រជុំកាលពីថ្ងៃអង្គារទី22ខែកញ្ញាឆ្នាំ2015យោងមាត្រា83ថ្មី2ចំណុចខនៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញដែលចែងជាអានថាក្រុមលើសពីពាក់កណ្ដាលនៃចំនួនសមាជិករដ្ឋសភាទាំងមូលសម្រាប់ការអនុម័ត ទាំងឡាយណាដែលតម្រូវឲ្យយកមតិភាគច្រើនដាច់ខាតនៃចំនួនសមាជិករដ្ឋសភាទាំងមូលយោងប្រការ 47/3 ចំណុចខនៃបទបញ្ជាផ្ទៃក្នុងនៃរដ្ឋសភាដែលចែងជាអានថាក្រុមលើសពីពាក់កណ្ដាលនៃចំនួនសមាជិករដ្ឋសភាទាំងមូលសម្រាប់ការអនុម័តទាំងឡាយណា ដែលតម្រូវឲ្យយកមតិភាគច្រើនដោយព្រៀបឬដោយមតិភាគច្រើនដាច់ខាតនៃចំនួនសមាជិករដ្ឋសភាទាំងមូលសូមអញ្ជើញលោកឯកឧត្តមពលហមប្រធានគណៈកម្មការផែនការវិនិយោគកសិកម្មអភិវឌ្ឍជនបទបរិស្ថាននិងធនធានទឹករាយការណ៍ជូនអង្គសភាអំពីការពិនិត្យនិងសិក្សា ស្រាវជ្រាវលើសេចក្តីព្រៀងច្បាប់ស្តីពីការអនុម័តយល់ព្រមលើកិច្ចព្រមព្រៀងរវាងរាជរដ្ឋាភិបាលនៃប្រជាចក្រកម្ពុជានិងរដ្ឋាភិបាលនៃសាធារណរដ្ឋបេឡារុសស្តីពីការជំរុញនិងការការពារទៅវិញទៅមកនៃវិនិយោគសូមជឿមក សម្តេចអគ្គមហាពញាចក្រីហេងសំរិនប្រធានរដ្ឋសភាជាទីគោរពដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សូមគោរពឯកឧត្តមបណ្ឌិតងួនញ៉លអនុប្រធានទី2នៃរដ្ឋសភាសូមគោរពសម្តេចឯកឧត្តមលោកជំទាវសមាជិកសមាជិកានៃរដ្ឋសភាសូមគោរពឯកឧត្តមលោកជំទាវតំណាងរាជរដ្ឋាភិបាល ដោយមានការអនុញ្ញាតពីសម្តេចប្រធានរដ្ឋសភាគឺបាទសូមអានជូននៅរបាយការណ៍ស្តីពីការពិនិត្យពិភាក្សាលើសេចក្តីព្រៀងច្បាប់
ស្ដីពីការអនុម័តយល់ព្រមឬកិច្ចព្រមព្រៀងរវាងរាជរដ្ឋាភិបាលនៃប្រទេសជាណាចក្រកម្ពុជានិងរដ្ឋាភិបាលនៃសាធារណរដ្ឋបេឡារុសស្ដីពីការជំរុញនិងការគោរពទៅវិញទៅមកនៃវិនិយោគក្នុងនាមគណៈកម្មការផែនការវិនិយោគកសិកម្មអភិវឌ្ឍជនបទបរិស្ថាននិងធនធានទឹកនិងគណៈកម្មការកិច្ចការបរទេសសហប្រតិបត្តិការអន្តរជាតិខូស្ត្រាការ នឹងព័ត៌មាននៃរដ្ឋសភាច្បាប់សូមនាំមកនៅយោបល់របស់គណៈកម្មការទាំងពីរបូកជម្រាបជូនអង្គប្រជុំនៃរដ្ឋសភាអំពីការពិនិត្យសិក្សាអត្ថបទសេចក្តីព្រៀងច្បាប់ស្តីពីការអនុម័តយល់ព្រមឬកិច្ចព្រមព្រៀងរវាងរាជរដ្ឋាភិបាលនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជានិងរដ្ឋាភិបាលនៃសាធារណរដ្ឋបេឡារុសស្តីពីការជំរុញនិងការការពារទៅវិញទៅមកនៃវិនិយោគជូនអង្គរដ្ឋសភាដើម្បីពិភាក្សានិងអនុម័ត អំពីនីតិវិធីនៃការពិនិត្យសេចក្តីព្រៀងច្បាប់នេះត្រូវបានសម្រេចអគ្គមហាសេនាបតីនៃជួរហ៊ុនសែននាយរដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាបញ្ជូនមករដ្ឋសភាកាលពីថ្ងៃទី 37 ស.ជ.ន.ក.ប.ច.ចុះថ្ងៃទី13ខែកក្កដាឆ្នាំ2005ជូនរដ្ឋសភាពិនិត្យនិងអនុម័តស្របតាមមាត្រា61នៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាព្រមទាំងមានសេចក្តីព្រៀងច្បាប់ថតចម្លងចែកជូនដំណាងរៀងរួចហើយបន្ទាប់ពីគណៈកម្មាធិការចិនត្រៃរដ្ឋសភាបានទទួលពិនិត្យហើយបានសម្រេចបញ្ជូនសេចក្តីព្រៀងច្បាប់នេះមកគណៈកម្មការផែនការវិនិយោគកសិកម្ម អភិវឌ្ឍជនបទបរិស្ថាននិងធនធានទឹកដោយសហការជាមួយគណៈកម្មការកិច្ច ការបរទេសសហប្រតិបត្តិការអន្តរជាតិឃោសនាការនិងព័ត៌មាននៃរដ្ឋសភាតាមរយៈលិខិតលេខ567រស.ចុះថ្ងៃទី23ខែកក្កដាឆ្នាំ2005ដើម្បីពិនិត្យសិក្សាស្រាវជ្រាវផ្ដល់មតិយោបល់និងធ្វើសេចក្តីរាយការណ៍ជូនរដ្ឋសភាពេញអង្គទៅតាមនីតិវិធីដែលបានកំណត់ក្នុងប្រការ21និងប្រការ23បទបញ្ជាផ្ទៃក្នុងនៃរដ្ឋសភា ឆ្លើយតបចំពោះភារកិច្ចនេះគណៈកម្មការផែនការវិនិយោគកសិកម្មអភិវឌ្ឍជនបទបរិស្ថាននិងធនធានទឹកនិងគណៈកម្មការកិច្ចការបរទេសសហប្រតិបត្តិការអន្តរជាតិឃោសនាការនិងព័ត៌មាននៃរដ្ឋសភាបានប្រជុំផ្ទៃក្នុងគណៈកម្មការរៀងខ្លួនដើម្បីពិនិត្យសិក្សាស្រាវជ្រាវផ្ដល់មតិយោបល់លើសេចក្តីព្រៀងច្បាប់នេះបន្ទាប់មកគណៈកម្មការទាំងពីរបានព្រមព្រៀងគ្នាស្នើឲ្យជួយដំណើររាជរដ្ឋាភិបាលមកបំភ្លឺស្របតាមបទបញ្ជាផ្ទៃក្នុង
ដែលបានប្រជុំជាមួយឯកឧត្តមសុកចន្ទាសោភីរដ្ឋមន្ត្រីប្រតិភូអមនាយករដ្ឋមន្ត្រីនិងជាអគ្គលេខាធិការក្រមប្រឹក្សាអភិវឌ្ឍកម្ពុជានិងសហការីតំណាងរាជរដ្ឋាភិបាលដែលម្ចាស់ដែលជាម្ចាស់សេចក្តីព្រៀងច្បាប់នេះ២អំពីខ្លឹមសារសេចក្តីព្រៀងច្បាប់ តាមរយៈការពិនិត្យសិក្សាស្រាវជ្រាវលើសេចក្តីព្រៀងច្បាប់ស្តីពីការអនុម័តយល់ព្រមលើកិច្ចព្រមព្រៀងរវាងរាជរដ្ឋាភិបាលនៃប្រទេសជាណាចក្រកម្ពុជានិងរដ្ឋាភិបាលនៃសាធារណរដ្ឋប៊ីឡារុសស្តីពីការជំរុញនិងការការពារទៅវិញទៅមកនៃវិនិយោគរួមមកគណៈកម្មការផែនការវិនិយោគកសិកម្មអភិវឌ្ឍជនបទបរិស្ថាននិងធនធានទឹកនិងគណៈកម្មការកិច្ចការបរទេសសហប្រតិបត្តិការអន្តរជាតិឃោសនាការនិងព័ត៌មានយល់ឃើញថាសេចក្តីព្រៀងច្បាប់នេះធ្វើឡើងដោយអនុលោមតាមបទបញ្ញត្តិមាត្រា 90 ថ្មី 2 វគ្គខណ្ឌទី 5 នៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៃប្រទេសជាណាចក្រកម្ពុជាដែលបានចែងថារដ្ឋសភាអនុម័តយល់ព្រមឬលុបចោលសន្ធិសញ្ញាឬអនុសញ្ញាអន្តរជាតិ ខ តាមរយៈកិច្ចព្រមព្រៀងនេះកម្ពុជាពិតជានឹងបោះជំហានថ្មីមួយទៀតក្នុងការទាក់ទាញការវិនិយោគពីប្រទេសជាមិត្តតាមរយៈការបង្កើនជំនឿទុកចិត្តពីសំណាក់វិនិយោគិនបេឡារុស សេចក្តីព្រៀងច្បាប់ស្តីពីការអនុម័តយល់ព្រមលើកិច្ចព្រមព្រៀងរវាងរាជរដ្ឋាភិបាលនៃប្រទេសជាណាចក្រកម្ពុជានិងរដ្ឋាភិបាលនៃសាធារណរដ្ឋបេឡារុសស្តីពីការជំរុញនឹងការការពារទៅវិញទៅមកនៃវិនិយោគនេះមាន 2 មាត្រាម្យ៉ាងទៀតនៅក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀងនេះមាន14មាត្រាដែលបញ្ជាក់នូវចំណុចសំខាន់ៗអំពីនិយមន័យការជំរុញនឹងការការពារវិនិយោគប្រព្រឹត្តកម្មជាតិនិងប្រព្រឹត្តកម្មជាតិអនុគ្រោះបំផុត អាសាមិកសំណងចំពោះការបាត់បង់ការផ្ទេរឧបត្តិសកម្មវិវាទរវាងភាគីជាប់កិច្ចសន្យានិងអ្នកវិនិយោគនៃភាគីជាប់កិច្ចសន្យាម្ខាងទៀតវិវាទរវាងភាគីជាប់កិច្ចសន្យាការអនុវត្តនៅវិធានផ្សេងៗទៀត
ស្ថាប័នសម្របសម្រួលភាពអាចអនុវត្តបាននៃកិច្ចព្រមព្រៀងនេះការពិគ្រោះយោបល់និងការជួលជាធរមានរយៈពេលនិងការបញ្ចប់៣សេចក្តីសន្និដ្ឋានគណៈកម្មការទាំងពីរយល់ឃើញថាសេចក្តីព្រៀងច្បាប់នេះមានលក្ខណៈសមស្របទាំងទម្រង់និងកតេច្បាប់និងពំនាំមកនៅផលវិបាកជាអវិជ្ជមានណាមួយដល់ការអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចនិងសង្គមរបស់ប្រជាជាតិកម្ពុជាឡើយតែផ្ទុយទៅវិញ តាមរយៈកិច្ចព្រមព្រៀងនេះប្រជាជាតិកម្ពុជាយើងពិតជានឹងបោះជំហានថ្មីមួយទៀតក្នុងការតេជទាញការវិនិយោគពីប្រទេសជាមិត្តហើយក៏បានរួមចំណែកក្នុងការបង្កើនជំនឿទុកចិត្តពីសំណាក់វិនិយោគិនបេឡារុសដែលបានធ្វើការវិនិយោគកន្លងមកទាំងនេះជាកត្តាឆ្ពោះទៅសម្រេចបាននូវការអភិវឌ្ឍប្រទេសជាតិប្រកបដោយជោគជ័យអាស្រ័យហេតុនេះតាមនាមគណៈកម្មការផែនការវិនិយោគកសិកម្មអភិវឌ្ឍជនបទបរិស្ថាននិងធនធានទឹកនិងគណៈកម្មការកិច្ចការបរទេសសហប្រតិ
ស្ដីពីការជំរុញនឹងការការពារទៅវិញទៅមកនៃវិនិយោគតាមនីតិវិធីមួយមានត្រាម្ដងស្របតាមប្រការ29ថ្មីនៃបទបញ្ជាផ្ទៃក្នុង សេចក្តីនេះបានជម្រាបជូនខាងលើសូមសម្ដេចប្រធានរដ្ឋសភានិងអង្គជំនាញរដ្ឋសភាទាំងមូលមេត្តាពីភាសានិងអនុម័តសេចក្តីព្រៀងច្បាប់នេះមួយមេត្រាម្ដងតាមការគួរសូមអរគុណ យោងប្រការ 29 ថ្មីនៃបទបញ្ជាផ្ទៃក្នុងនៃរដ្ឋសភាដែលចែងថា ការពិភាក្សាលើសេចក្តីព្រៀងច្បាប់ឬសេចក្តីស្នើច្បាប់ត្រូវធ្វើដូចតទៅ 1 អង្គសភា ពិភាក្សានឹងអនុម័តលើខ្លឹមសារទាំងមូលគឺបញ្ចេញមតិថាតើគួរទទួលពិចារណាឬទេជាងសូមអញ្ជើញអៃដាមលោកទាវមានពិភាក្សាសូមអញ្ជើញអៃដាមជាងវុនខ្ញុំបាទសូមថ្លែងអំណរគុណសម្ដេចប្រធានសូមគោរពសម្ដេចប្រធានសូមគោរពអៃដាមអនុប្រធានបណ្ឌិតអនុប្រធាន សូមគោរពសម្ដេចអៃដាមលោកជំទាវសមាជិកអង្គសភាទីក្រុមដល់ខ្ពស់ក្នុងនាមគណៈកម្មការទី5ដែលជាគណៈកម្មការសហការធ្វើការសិក្សានិងពិនិត្យសេចក្តីព្រៀងច្បាប់នេះខ្ញុំបាទសូមគ្រប់គ្រងទាំងត្រង់ចំពោះបាយការណ៍ដែលបានលើកឡើងបាយដំពលហំប្រធានគណៈកម្មការទី3អំបានមិញនេះហើយនៅក្នុងបាយការណ៍នេះមានសារៈសំខាន់ណាស់បើយើងបានស្ដាប់ យកចិត្តទុកដាក់នៅភាសាបៃតងពលហំគឺបានបញ្ជាក់ថានៅក្នុងសេចក្តីសន្និដ្ឋានច្បាស់លាស់ត្រង់ថាការវិនិយោគនេះការគាំពារការគាំទ្រការធ្វើកិច្ចព្រមព្រៀងវិនិយោគនេះគឺមានសារៈសំខាន់សម្រាប់ប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងដោយសម្តេចអៃដាមលោកជំទាវជ្រាបត្រាប់កម្ពុជាយើងដូចជាប្រទេស អង្គមកមួយចឹងគេឃើញការវិវត្តលឿនទៅលើផ្លូវល្អការអភិវឌ្ឍច្បាស់លាស់ហើយមានជំហានធុនដែលជាផលប្រយោជន៍ជូនប្រជាពលរដ្ឋចឹងហើយយើងទាំងអស់គ្នាខំប្រឹងប្រែងជំរុញឲ្យមានវិនិយោគកាន់តែខ្លាំងក្លាថែមទៀតនៅកម្ពុជាយើងវិនិយោគបរទេសក៏ដូចជាវិនិយោគក្នុងប្រទេសចឹងដែរ នៅពេលដែលយើងមានការវិនិយោគគឺពិតជាមានសារៈសំខាន់ណាស់សម្រាប់បង្កើតការងារជូនប្រជាពលរដ្ឋយើងធ្វើប្រជាពលរដ្ឋយើងត្រូវការចំណូលគ្រួសារខ្ពស់ចឹងហើយការយកចិត្តដាក់របស់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាគឺខំប្រឹងប្រែងជំរុញធ្វើយ៉ាងណាឲ្យមានវិនិយោគឲ្យបានកាន់តែច្រើនការធ្វើវិនិយោគប្រទេសណាក៏ដូចប្រទេសណាចឹងអ្នករកស៊ីគេត្រូវការការគាំពារការធានានៅសន្តិសុខទុនរបស់គេ បាទអញ្ចឹងកិច្ចព្រមព្រៀងនេះគឺជាកិច្ចព្រមព្រៀងដែលធានាសន្តិសុខទុនរបស់គេផងជាកិច្ចព្រមព្រៀងប្រកបកើនការងារជូនប្រជាពលរដ្ឋយើងផងបាទដូច្នេះហើយគណៈកម្មការទី5សូមគ្រប់គ្រងទាំងស្រុងនៅរបាយការណ៍របស់អៃដាមពលហំប្រធានគណៈកម្មការទី3ដែលគណៈកម្មការទី5បានសហការជាមួយហើយសូមស្នើអង្គភាពមេត្តាព្រមទទួលយកមកពិភាក្សាសូមអរគុណ ចឹងសូមអង្គសភាអនុម័តប្រសិនបើ
សូមគោរពសម្តេចអគ្គមហាពញាចក្រីប្រធានរដ្ឋសភាសំឡេងអនុម័តទទួលយកច្បាប់ស្តីពីកិច្ចការអនុម័តយល់ព្រមលើកិច្ចប្រឹងប្រែងរវាងរាជរដ្ឋាភិបាលនៃប្រទេសជាណាចក្រកម្ពុជានិងរដ្ឋាភិបាលនៃសាធារណរដ្ឋបេឡារុសស្តីពីការជំរុញនិងការការពារទៅវិញទៅមកនៃវិនិយោគមាន 107 ចសូមអញ្ជើញឯកឧត្តមតំណាងរដ្ឋបាលមកកັບជាច្បាប់សូមអញ្ជើញឯកឧត្តមសុនចន្ទថុលទេសរន្ត្រីរន្ត្រីក្រសួងពាណិជ្ជកម្មនិងជាអនុប្រធានក្រុមប្រឹក្សាអភិវឌ្ឍកម្ពុជាពីឯកឧត្តមជាវុធីអគ្គលេខាធិការរងគណៈកម្មាធិការវិនិយោគកម្ពុជានិងគណៈកម្មការ គណៈកម្មាធិការតំបន់សេដ្ឋកិច្ចពិសេសនៃក្រមប្រឹក្សាអភិវឌ្ឍកម្ពុជា 3 ឯកឧត្តមហេងសុកណាងអគ្គលេខាធិការរងគណៈកម្មាធិការវិនិយោគកម្ពុជានៃក្រមប្រឹក្សាអភិវឌ្ឍកម្ពុជា 4 ឯកឧត្តមនុតអ៊ុនវរវណ្ណារាជំនួយការឯកឧត្តមរដ្ឋមន្ត្រីប្រតិភូអម នាយករដ្ឋមន្ត្រី 5 លោកវ៉ាន់សុវណ្ណថាអនុប្រធាននាយកដ្ឋាននីតិកម្មនិងច្បាប់វិនិយោគនៃក្រមប្រឹក្សាអភិវឌ្ឍកម្ពុជាសូមអញ្ជើញសូមអញ្ជើញឯកឧត្តមចន្ទថលបាទជាបឋមខ្ញុំបាទសូមគោរពសម្តេចអគ្គមហាពញាចក្រី ប្រធានរដ្ឋសភាជាទីគោរពដ៏ខ្ពស់សូមគោរពអរម្បណ្ឌិតអនុប្រធានទី2សូមគោរពសម្តេចសូមគោរពឯកឧត្តមលោកជំទាវសមាជិកសមាជិកាដល់ដងដំរបស់រដ្ឋសភាតាមនាមរដ្ឋាភិបាលខ្ញុំបាទសូមថ្លែងអំណរគុណដ៏ជ្រាលជ្រៅជូនដល់អង្គសភាដែលបានអនុញ្ញាតសម្រេចដាក់សេចក្តីព្រាងច្បាប់ស្តីពីការអនុម័តយល់ព្រម លើកិច្ចព្រមព្រៀងរវាងរដ្ឋាភិបាលនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានិងរដ្ឋាភិបាលនៃសាធារណរដ្ឋបេឡារុសស្តីពីការជំរុញនិងការពារទៅវិញទៅមកនៃវិនិយោគក្នុងរបៀបវារៈនៃសម័យប្រជុំលើកទី5នៃទីកាលទី5នៅថ្ងៃនេះជាក្នុងឱកាសនេះខ្ញុំបាទសូមថ្លែងអំណរគុណជ្រាលជ្រៅជូនអារម្មណ៍ពលហន ប្រធានគណៈកម្មការទី3ជួនចំពោះអាដាមជឿមុនប្រធានគណៈកម្មការទី5ដែលបានជួយជ្រោមជ្រែងកែលម្អសេចក្តីព្រាងច្បាប់នេះរហូតបានដាក់ចូលក្នុងរបៀបវារៈនៃអង្គភាពថ្ងៃនេះកិច្ចព្រមព្រៀងនេះខ្ញុំបាទបានចុះលេខានៅថ្ងៃទី 23 ខែមេសាឆ្នាំ2004ក្នុងដំណើរទស្សនកិច្ចរបស់សម្តេចអគ្គមហាសេនាបតីដេជូនសែន នាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានៅប្រទេសបេឡារុសនៅទីក្រុងមីនស្ក។ដើម្បីជាមូលដ្ឋានផ្ដល់ជូនអង្គសភាទី16ដល់ដងរំខ្ញុំបានសូមជម្រាបថារហូតមកដល់ពេលថ្ងៃនេះកិច្ចព្រមព្រៀងទាំងអស់ដែលយើងបានចុះលិខិតដើម្បីជំរុញនឹងការពារទៅវិញទៅមកនៃវិនិយោគ មានចំនួន21 រដ្ឋបាលបានចុះលិខិតហើយចុះ MOU បាន1ហើយក្នុងនោះសភាដល់ដំរំរបស់យើងបានអនុម័តកិច្ចព្រមព្រៀងលំនាំនេះ22រួចមកហើយរដ្ឋបាលយើងកំពុងតែបន្តការចរចាជាមួយប្រទេសជាមិត្តចំនួន15ថែមទៀតនៅក្នុងនោះ ការចរចាចប់ជាសហព័ន្ធបានធ្វើជាមួយនឹងចក្រភពអង់គ្លេសនិងត្រៀមចុះលេខារវាងរដ្ឋាភិបាលទាំងពីរខ្ញុំបាទសូមគោរពរាយការណ៍ជូនផងដែរថានៅក្នុងពិភពលោកនេះប្រទេសអាល្លឺម៉ង់
ban cho là ca lưu cái prom piên chấm rơi những ca pi tới bên mong này bên yếu chấm luôn mà rồi cái sự phẩm bảy nước nông tâm ban ASEAN dương bắc tây Malaysia ban cho cái prom piên lùm bom đi chấm luôn 60 Belarus ban cho cái prom piên lùm bom đi chấm luôn bắc tây chấm bớt robot Belarus ban 60 nước nông luôn ban cho chấm luôn nâng cái phần riêng cho mỗi bệnh tình Việt Nam nâng bệnh tình Lào đối chứ này cái phần đất nâng án mắt bệnh tình lưu cái phần riêng này bệnh tình Belarus nâng miền cái phần riêng bằng chốc cho mỗi bệnh tình cho mỗi học sắp phần bẩn khi mà xong cho biết phong đại thà bệnh tình Belarus chia bệnh tình sở má chất xã thiếp xã đặc cách Ả Rốc nâng A Dì đã miền rốt pram cứ Albania, Belarus, Kazakhstan, Kazakhstan nâng Russia đã miền tiếp xa rồi hốt là 187 liên nè hơi phần lập sở rốt 4 trillion đối chứ nét ca dương cho cái phần biến đi cứ chứ ca chấp đàn đầm đa ca cao bi chùm rinh tiện tiên nè viên dục màu bị Belarus cứ đầm đa ca ao dương ai mình là đặc biệt đầm bay chấp đàm bị phiền xa lỡ cái prom biển thuê biển kỳ rồi viên Campuchia nâng xã phiền sân cách rốt nâng A-di phong đài chết không có cái này khi ba xong rì ca chun ông dự phía đó đồng đồng thờ đại ca các công phong prai ngờ bò riêng ta phải bảo nâng xã ca chui đời để tệ bệnh nhạc riêng thảo bảo ban tự tu ca về đi dục chúng tôi buôn buôn bằng buôn rồi học sắp bì buôn đô la xã hội rách đàm miên cầm rôn chẳng ốc bì rồi mà bì pram lấy trăm bì buôn đọc bay tự tu ban bay liên bay buôn bằng buôn rồi bay buôn bằng buôn rồi xăm sắp bay đàm miên cầm rôn bì rồi đọc lấy trăm bì buôn đọc buôn hai phần mỗi khai trăm bì buôn đọc pram đi dương tổ tù ban về điều chấm nôn bay bòn bay rồi đập ram liên đô la giảm rích không pro mối khẻ miền cao sấp buồn cầm rồng về điều mau bị bắt Belarus nè bên này miền tịch tụi đa cứ miền tầm mũi thì miền cầm hôn tầm lang trạ to nơ khẹt cổng phong sư để đặt tôn về điều ra hai chi buồn liên đô la giảm rích hay miền cầm co này tu ca chấm nôn một rồi nè Rất thảm bác sân khâm thả Kroi bi rõ tập thi đọc đồng đồng Phần nất nâng ảnh mắt Sân kỳ đây bí chú mắt Sân đây bí kỳ ảnh mắt dô prom Lưu kích prom bí rõ viên rít thảm bác Nâng bí rõ tập thi Campuchia Nâng xa thiên ảnh mắt Belarus Sân đây bí kỳ chùm rung Nâng ká bí tơ vinh đồ bộ nâng viên dục Nhưng ai tiện tiên Ai tiện tiện viên dục thêm tiết mà bí tìm Belarus Ai bác tìm xa thăm bay đầm bay non tầm nền tầm ở phần đất Pol Campuchia có nhiều các số Pol Campuchia từ tiếp xa Belarus có đôi chân từ tiếp xa xã thiệp xã đặc cách Asia Europe hôm nay đầm bay tiện tiền miền tây bắc một bằng cao cao nghe chun bom ôn bị chia bờ dương thừa đây chứ này khi ba sôm cơ rúc rót phi đo đong đom meta phần đất nâng sầm rạch lưu sợi phi áp đi đại anh cô xong group học quân vậy, nhớ xong chương ai đâm bảo hòm an nữ miệt tam muội, mặt xong group đại bá thiên xong group ông tập trung như rất phi chất mình đào tiền, làm miên can nhát đọc phong phú pi đại bá thiên rất phi nhưng mặt xong an nhát an chun được miệt tam muội ในสกายพิงฉบับสกายปีคาดมาจุลพรมในกัจพรมปริงรบียงริจรัฐบิบาลในปริจินาจักรกัมพูชีหนึ่งรัฐบิบาลในสาธารณรัฐเบลารุสสกายปีคาจุมรุ่งหนึ่งกาปีตะเบงตะมกในวินิยมมีตรามุยอนุมัติจุลพรมในกัจพรมปริงรบียงริจรัฐบิบาลในปริจินาจักรกัมพูชีหนึ่งรัฐบิบาลในสาธารณรัฐเบลารุสสกายปีคาจุมรุ่งหนึ่งกาปีตะเบงตะมกในวินิยมในบ้านชาติเลขาในตีกรองมินส์ในสาธารณรัฐเบลารุสในไงที่มาเผยใบใครเมษาชนำปีปอนระบุนหายได้มีอัตบัตแต่งสรงจอบบอกจิบุนีสมองครับ
Chế xôm ông sư phía bị phía xa, miệt trà mũi xôm chương, ai đông cơm sư phía rực. Xôm thuê nô côn sử dụng thiên để ăn nhạt, ở chúng bạn là chạp bà rong, không chạp bà ní. Xôm cổ rục sử dụng thiên, xôm cổ rục sử dụng chúng tiêu, ai đông chỉ sử dụng trực. ស្មាជការអង្គភាពដល់ដំដំហើយក៏សូមសម្ដែងការស្វាគមន៍ចំពោះឯកឧត្តមអស់ដែលជាតំណាងរដ្ឋាភិបាលដែលមានវត្តមាននៅក្នុងអង្គភាពរបស់យើងច្បាប់ឡើងនេះគឺសម្ដែងនៃការគ្រប់គ្រងចំពោះច្បាប់ដែលបានដាក់ជូនអង្គភាពអនុម័តនៅថ្ងៃនេះពីព្រោះច្បាប់នេះមានសារៈសំខាន់ណាស់ ដែលជាការអនុម័តមួយជំរុញឲ្យប្រទេសកម្ពុជាយើងកាន់តែមានភាពជាក់ជាទៅលើវិនិយោគទុនបរទេសផ្សេងៗទៀតសម្ដៅធ្វើយ៉ាងណាឲ្យសេដ្ឋកិច្ចប្រទេសកម្ពុជាយើងកាន់តែមានភាពរីកលាស់ធំជាងនេះទៅទៀតហើយក៏កាន់តែទាក់ទាញអ្នកវិនិយោគដើម្បីបង្កើតការងារជួយរដ្ឋាភិបាលរាជរដ្ឋាភិបាលដែលសំខាន់នោះគឺការងារ ពោលយកដឹងហើយថាសប្តាហ៍នេះប្រជាពលរដ្ឋយើងមិនតាន់មានការងារធ្វើបានគ្រប់គ្រាន់ទេនៅទៅធ្វើការនៅប្រទេសជិតខាងយើងជាពិសេសប្រទេសថៃជាចង់ចិត្តមលានអ្នកជិតក្នុងនាមខ្ញុំជាសមាជិកសភាក៏ដោយរដ្ឋាភិបាលអសប្បាយចិត្តទេគឺចង់បង្កើតការងារជាពិសេសគឺការងារល្អសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋសម្ដៅទៅថ្ងៃណាឯកឧត្តមបានមានប្រសាសន៍ថាបង្កើនជីវភាពប្រជាពលរដ្ឋយើងឲ្យកាន់តែល្អប្រសើរពីព្រោះមើលទៅ ខ្ញុំមើលសារព័ត៌មានថ្ងៃនេះឃើញថានិតិទៀតយុអិននឹងក្លាសនឹងចំណាត់ថ្នាក់ប្រទេសយើងទៅជាប្រទេសដែលមានប្រាក់ចំណូលមធ្យមទាបប៉ុន្តែល្អដែរប៉ុន្តែក៏ប្រឈមដែរបើតាមខ្ញុំមើលសេចក្តីរាយការណ៍ក្នុងសារព័ត៌មានអញ្ចឹងទីខ្ញុំចង់លើកទឹកចិត្តឲ្យរដ្ឋាភិបាលកាន់តែមានកាន់តែប្រើប្រាស់នយោបាយទាក់ទាញថែមទៀតដើម្បីមានអ្នកវិនិយោគ ពីបណ្ដាប្រទេសផ្សេងៗដែលដល់បានលើកឡើងអញ្ចឹងថាប្រទេសអាល្លឺម៉ង់មានដល់169កិច្ចព្រមព្រៀងឯណោះហើយពីព្រោះបើសិនជាយើងវិនិយោគមានអ្នកវិនិយោគទុនបរទេសមកកាន់ច្រើនយើងមានឱកាសកាន់តែជួយប្រជាពលរដ្ឋយើងបានល្អប្រសើរប៉ុន្តែដំណឹងក៏ខ្ញុំមានការព្រួយបារម្ភបន្តិចដែរដោយសារបានឃើញរបាយការណ៍ទៅនីតិពិភពលោកក៏ដូចជារបាយការណ៍តាមចំនួនដែរ ដែលបានធ្វើចំណាត់ថ្នាក់ប្រទេសយើងហើយតាមដែលខ្ញុំបានឃើញរបាយការណ៍របស់ទងីគៀមពិភពលោកនឹងបានចាត់ថ្នាក់ទីកម្ពុជានឹងលេខ108ក្នុងចំណោម108ស្ដីអំពីផ្នែកសម្រួលការធ្វើពាណិជ្ជកម្មនេះថាការសម្រួលធ្វើពាណិជ្ជកម្មយើងអត់ស្គាល់ល្អប្រសើរទេប្រហែលដល់តែបានជំនាញហើយជាបាយហើយ មិនមែនខ្ញុំជាថានេះសារព័ត៌មានក្នុងស្រុកដែលនេះក៏បានជោគស្រាយទៅពេលថ្មីថ្មីកន្លងមកដែរហើយបញ្ហាដែលគេខ្លះចំណាត់ថ្នាក់ទៀតនោះគឺដោយសារអីដោយសារទីផ្នែកទៅលើគុណភាពនៃប្រព័ន្ធតឡាការយើងតែម្ដងហើយសូមជាស្រ័យដែរលោកលោកទៀងដាក់ថាមិនមែនលើកឡើងដើម្បីហេតុផលយោបាយគឺចង់ជួយដោយស្មោះហេតុអីបានគេនិយាយចឹងគឺតាមពិតប្រព័ន្ធតឡាការយើងអត់ល្អទេល្អពីព្រោះយើងយកប្រព័ន្ធតាមប្រទេសបារាំង มันเจียกกว่าเด้เพราะฉะนั้นบุคคลมาจำนวนในขนมปปอนคือการของปปอนตลาการนะมันไตรตลาการมาจำนวนนี่มันจังอ้อกิลอ้อมีใจกรอมปีนี้กิลอ้อเฉินนะเพราะมาจำนวนนี่ไอ้ทำไมยังเคยเนี่ยมีเทียนตลาการกิโดจะชูชื่องไม่เสื่อมกัดไอ้พ้องยังมันเยอะเลยสมองคือเธอไอ้ปปอนตลาการยังปลาปลาลงเคยชูให้ใช้บัตรไต อันนี้คือสัมได้บอสเนี่ยจำเนียนการฉบับวินิจฉัยกันแต่มาลองได้กี่บ้านนิยายแบบยืงถ้าใช่บัตรกัตตาตลาดการนั่นคือเหมือนไหมที่กัตตาจำบัตรมวยในขนมกาสำหรับจับเธอวินิจฉัยเป็นใจวิจิกัตตาจำบัตรมวยขนมจำนำกัตตาจำบัตรเฉยเฉยที่ได้ทั่วเอาวินิจฉัยตัวนั้นสมัยจับจงขอท้าวินิจฉัยในการเมืองที่มันวินิจฉัยที่ไม่ใช่คือการเธอวินิจฉัยตนรวมมาอุปโลกมาเมียนะกรมหุ่นคลัง สาธารณครูนี่ตัววิ่งฉันใครอินตราการฉันจะให้
Mình tên tới dương chọn bán cả tiệm tiên. Vì nó dục tuân tì trong hôn thông thông. Cứ cái hạ tha âm ăn xì. Hãy làm dấu hỏi. Multinational Corporation. Hãy để bán chọn bán của hắn nâng miên xa khá vì chớ nè. Miên viên dục tuân thông. Miên lạc tập kiếp và cao như có thông này. Miên lạc tập kiếp và cao như có thông này. Hay bộ trong hôn nó cái mơ nè. Cái mơ tầm khán cứ đây đồng bấm xoay xoay cho bạc. Bởi sân chỉ nơi sọc kế thì miên trả lá ca ai cái tê. Này phải nơi chạy cam bằng sọc kế thì toàn bạc cao đi. Toàn bạc cao. Chân xong thì là cao đấy xong áo dạy lắm. Mê ta chui lực tập chật. Ở đây là thạp bá những thơ cầm nai dùng đúng thèm thiết lưu bộ con trả lá ca. Hay mến ta chùm nát thân nâng trở đi kia phục lối. Cái nạ mê thì bị ăn lại trên thông máy có chân này. Chân này. Cứ nhóm mến ta nó trong không niêm trong chuyện tình làng hiếu mến khơi mến lưu chân trong sở bái chất đấy. Trong có miền cả yên khám đây để cái chặt tục tha và thích cam chia là ca cam chia nhòm như đợi ông phơ bọc lối xì xùm nốt nó ở chỗ bôi nhiều bài mấy thế trong trong bán cái chú bụi không liêm chìa khám ai thì mà trong ai kì rồi đi côn bà tê chết dưỡng đấy dưỡng ọc chứ sạch là lành chết hơi khám băng ọc chứ là bây bà tê chết nâng bà chìa bọt dưỡng nâng ở bây để chứ cô mà ngọc trong mặt lắng hay nhẹ chứ nhìn chứ bán cái gì chân mong tha xâm khăn à nhưng cái tiếp tiếp ở trong mớ cái lớp ta tiên ho nâng sang cả bùi hay là một tên dương này. Thác sang của mấy bác sĩ là cái khăn. Cái mơ cá tiện dương của cái hàng âm ân si này. Nơi sang của bố âm ân si nó trong một mơ trong hôn. Và tại khám ai miễn tạch chìa một phần âm ân si. Cái số thật hát ấy ban bình chân. Cái áo dương kết cái phép dương thật án nâng màu bí. Cá bác bó chùm ngứa từ lớp này lấy chứ bác. Đại là cái mình đồng phần. Thà bê để cái bình dục tới. Án miễn bánh hát và bón là cá bó dương. Thưa ấy kế, mình tụng lục trận. Nhưng chỉ là cái này thay là thả ban mình và người kết tạo dê. Khơi đến chân năm bọt bây đại xa lục chôn bì bánh hai lục bạn lục bàn bạc tạc mà chạm mặt đồ mà chạm tạc bò bà đi chạm ca môi. Đâm phải chia bây còn thay sân tập hiệp giang lá mà chạm mình đọc xe bán mà cạn lấy cái lòng máu. Dương kết tha viên nơi ca tiêm tia chân thay tiết. Hay mấy tên bữa ai bạc tạc ban thả lá ca tình nít chạc cảm. Dương rất té bằng cá trong nước tục chất. Tức đó cá mình vô tuân thông thông. Ôi mau bởi thì cá mình dưới dưỡng tan tay. Khăn thèm tiền. Bạn hà ni hai để không liên trong chìa nẹ tầm nàng liên ấy, xong lao mọc miền mật tệ dụ bọn ấy. Cứ chọn ai cùng một nón chọn ai rất thạp dị bán tan tay pra. Kịp bần bật sọc trong cá chạy trên những thèm tiền. Hay mình tên tới nhôm có sự khâm đại tha chặt pi bên đi tơ thả ba lần khất khom tận tay thôi cá tẹt tiền vì dục đam miên sa mới chân nơi sờ bạch trộm riêng và mang hai chim một hai pi tiệt để trời mình lòng sự phe ăn mặn để khởi mộc hay không như trong chiếc smart chậm nè trong quan thô vì tôi ấy bờ rắc tha bị ba thôi thì vô bài nâng bán, chạy tiền chẳng bán, bật ta càng như ở phía bạc bán, nụ cứ chia chục cháy, bỏ ra thạp bà lại, bật bật thơm bán thế, nâng chậm đá nghe. Chẳng bán thà, chỉ thông mây lòng chết xong bà chạy, xong ói, ạ đóm, chùm rung thơ chẳng ná ở ra thạp bà, miên cầm nai thùm rung, nông bộ con là cá, đá bây đá chùm ngư tốc chất, căn tại kháng thái tiết, khi xâm nặng, bình dục tốn thông thống chỉ vì xe cư phụ, Multinational Corporation, và hút chia sẻ nắng hay nâng bật tê đại công phong áp vi vật thông thông sầm đai thư giang ná ao bị chia bọt dướng lên từ thưa cả nơi cài bật tê miên càng nghe thưa nơi công tê đại miên prạc luôn sầm rồng ông quân à trong một chọc là sầm ao thả ba lần sầm đai chụp chơi cái chán sẽ sầm một phun sẽ sầm chơi hay đầm nằm nhảy xong ở quân xâm đại thiên chiếp thông xong group xâm đại thiên xong group hệ đam mình đất anh lục thiên tp này rất biệt chiết xong group hệ đam lộ tiêu xâm đại chức xâm đại ca này rất biệt đỏ đồng đóm xong những việc xua nên xong xoa cung chung phù hệ đam tầm nàng rỉa thả ba lên chơi nhưng mà cả bị chấm khi nhóm châu ruống cứ chia ruống khi nhóm con trò chung phù sẽ cái tiền chấm đây vì cách sắp đặt bật ca nâng ca ca bia bình dục chỉ mùi những bỏ tê chỉ tu tớ cứ rìa thả ba
nằm bay sầm lại ban cái cầm bìa để cam cứ thầu ca chụp cho cha chỉ mui nâng thang non của một rạch thải bám xuyên tiệt hay ca chọc cái cầm bìa để cam chỉ ruộng cứ tay ta đo là pha bự gió chấm bùa bự tiệt chiết chỉ tu tới mình chấm bùa ta bự tiệt dương ta chỉ bự tiệt hạt lệ khay muối và bự tiệt xuyên tiệt ưu tiên hoa thái dương chọc cái cầm bìa chỉ mui Belarus chấn tăng Campuchia tăng Belarus cứ tụt ban pha bự gió vì cái cầm bìa được nhiều còn ta su thát thu mạch đầm bay oi dương hay nâng Belarus rư có vinh dốc kênh xanh tiết đài mô hồ sĩ sọc máy này tụt ban ca ca bia hay lơ tức chật chùm rung thử mấy ơi vinh dốc kênh tăng ơ nâng kê mô hồ sĩ sọc dương ngoài can đẹp và xa láng cứ đôi chả vay đài lại đoàn cơm xù vật ban lượng láng cứ về trâu thơ nâng ở chả rõn này ca phơm này chỉ cam ăn rã triệt bà còn ta vay được khi ông trang chô ruông nâng ở chùm rung tụt đo rìa thả báo cứ đầm bay ca pia nâng lơ tức chật đó vì nhiều cân đàn bò suy sụp dương ở bàn miền tây được phết miền nam được phết cứ khi mơ khơi sập ngay cả đo sỉ vả chiếc bị xe cứ nấu nông cả xuống mà để cam có đôi chiên nấu cầm đặc sản gọt cam chia nó cứ nấu miên cầm rật và đo sỉ vả nó cứ sỉ vả tẹt to nâng ca trên ai cả sao xem xén nhóm ngày muốn tầm nang riêng ra ba mau bị xuống mà để cam để mau cà pia nông cọp hàn cả nặng cam cả nó khi bàn chúng biết chun quạt mà đòn ngay miền đại đòn rọt cái cà cà mọc bị cái xùm để cam chơi mọc cà pìa nắng khi biết chun thà cá bắt đó sẽ va ai cả xa chun đo về nơi chỉ có rưu vinh dục cần nấu đại tranh đại crom cá cục crom rưu crom đang sắm cây nó bọc cái xùm để cam cứ viên nông miền cẩm rạch lục bẹ thì muối cứ miền cà dứt dẻo ai thì pi về miền ẩm pơ bốc rồi lui nấu con ông cá tranh ai xa chun về nơi chỉ có cái đôi chia vinh dục cần và nhóm miền ca sọc đai miền tiền ai đom đại chỉ thằng đom cả xuống máu cà phê không cọp hàn cả am cá lục ban sợi tha quạt ở lục quạt đăng tha ai cả xa được nhóm ở chìm đẹp chú nước chị ai cả xa say à toàn năng đại nhóm miền ca khỏi chết đời xa nhóm vô tha ai cả xa đời tranh đôi cả xuống để cắm cứ về miền tập bay của pt sầm khăn để tẹt tôn ca thôi để chỉ cắm ăn rải chiết có đôi chia cả nòm tranh nòm chù lên nữa ai xa thì mui cứ vì nhiều ban đập bạn cầm hồn và để chuyện đan sầm mắt cái chỗ bao cơ sum để cám trời chênh tôi rồi mình đang cầm hồn vì vô cái này nó cứ mổ xì dọc mái trời ta cho bệnh chi bệnh để chữa cám đâu cơ sum để cám ai xa thì pi cứ ai xa bệnh chết âm pi tập hộp đau nơi tầm nình để cái hao cả thằng co đang ảnh hay ai xa thì bay cứ ai xa để bệnh chết âm pi ca non chênh non chỗ để chênh đòi ác kẹn nhiều cái than cam control chúng ta quay được theo màn chụp điệp chun ở cái nắp rót tập phu cái xô mình để cam nó không cọp khăn cái nắp cá nó cứ cho mình chạy thay ai cả xa để không đan sầm mắt cái cây nó bao cái xô mình để cam nó cứ miên pa nhà ha không cả chảy pa nhà thì muối cứ miên ca dứt dào hay hướng từng ngõ nắng mệt khi ông nó khơi thả tỉ và khi ông tự tu bằng đăng pi về nơi chợ co nó không bật tê còn đôi chia mất phe bỏ tê đã quạt mờ si chỉ vấn dụng cần nắng cứ quạt làm nhóm và cứ ca tranh ai cả sáng chưa phải say ô tia tha bình nhiên ban mắt mình chạm pi và phục đau nơi tầm nình đại dương hao cả thà si ô nắng cứ thở ca bình nhạt bình toàn của ai cả sáng tầm nình non tranh về khá cái thở ca clear chỉ môi nâng ở xí chỉ môi nâng ca thuộc đại chúng ca mang đại chiết trong cơ tha ai đom vô chúng ta của khi ai để dưới chưa phải xa bài phần đại chúng ca mang đại chiết dương vô ban ngọc nè ca bùng pin bài bọt non châu cái nông ngạc kẹt dụng tham control có miền ca dường nào bơ sọc kia như vậy bị LC cả apply xong mà đây nè bây giờ ban đập mặt phải chạy cầm hôn apply xong đây nè CO ấy nó cứ cái mình chăm bạch tới thế ba cái apply tam online hay mà mong cầu ấy cứ cái tự do bà này hay sọc dương chấm nai PU hơi đây nè chấm nai lôi tiền bà miền bành hà vậy đâu tới khi ông có xong giờ sao đấy khang protopu đồng nàng được thả ba lần chơi mau cà phê con ông cọp hàng cả am cà nắng lúc tôi squat thả viên đầu miến ông pơ bốc lối khai nó con ông ở cà nghe nắng vận tải khang cả xuống mang tại nhà chật vừa ấy chẳng ngày đi cứ khi ông xong chấm rồi hay chấm rồi nhoi cả xuống thằng oh bẹ pon thằng oh thì bẹ pon thằng cà thôi để chỉ cam nắng cứ bằng cơn cà phải đo sỉ vả cà bằng cơn cà phải sơ được phía con ông cà phải đo sỉ vả nắng cứ tí mũi tầm bay lược thực chật
viên dục kính ôi quát mô rô xí sọc dương. Tí bí cứ đầm bay ca bí để sọp tư nâng cách prom priêng này. Phủ cách prom priêng ní, sẽ đầy bí ca bí viên dục kính. Viên dục kính đã kì mò hơi. Sẽ bà hốt tất xong như bàn mạc rộng hôn miên bánh hả. Miên, ai đóm xong xong chụp điệp thả miên rộng hôn mua chụp nuốn. Apply tất xong xí ô miên bánh hả tớ. Dù bí, chai lùi tràn bí. Ta lọc ta quỳnh. Bạn ấy thả dương cách prom priêng sẽ đầy bí ca ca bí. Đó là bí kì mò, dương ọt ca bí, ọt bà đò xì vài kì bình lĩnh kì ọt xài chất kì ta quỳnh. Khi ông, miên ca sọc xa ai à, miên rộng hôn mua thông à. Đại kia mình cũng rô mà viên dục sọc dương. Rồi rồi liên đó là tinh đầy hời, mong thơ ổn chạy hời. Và sẽ ta lâu cái bộ vài tư đáo tập tế phù mìa vĩnh. Đôi xa ti muối cứ tùm nục chật nâng ai. Ây ta ca nai dương bạch bong. À nâng cứ ban đây hai dương ọt ban ca bia viên dục kinh nâng. Ca nai dương bạch bong viên dục kinh nâng. Rồi ra thạc bà có đôi chiệt chương tầng mũ. Miền ca khát bong chân. Hay rìa thả bác trong đăng thả rìa thả bác prăng prái nha. Đồng bây tẹo tiên ô tiên người dục kinh. Sẽ bắt đầu cái màu hồ sĩ. Dương khoác ca ca bía khoác ca bắt đầu xây vào ở kia bà lõ. Cái đọa tàu vĩnh. Đọa tàu vĩnh dương khát mà khát trở nè. Khát tăng phi thả bí ca chùm nô thả bí ca chiết. Khát tăng phi cầm lăng bộ lạc cam. Đã thấu bắt đầu ca nghe rộp rồi rộp quan ca nghe chùm chìa bộ rộp dương thơ. Hồi cái đọa lâu cái đọa tàu phù mê bạc. Thế đăng án cứ bộ rộp miết được trong mi chúng chưa rủm, xem nhập nhóm đại chi, xem chức sự phía cứ xong quan trổ hay xong chấm rung, những lực thực chất đó thì thả báo, ở prang prai bản to, xoay rốt đại cụ bản địa cam, on rạ chiết, ở mang tràn nằm bay chui, lực thực chất lực stui sẽ cái chiết dương, hay nâng chấm rung bằng can ca nghĩa, chun bị chiết bọt dương, ở bàn thua cục nghĩa chi huyền ca miên chấm nạ sọc tràn, bản tái xong mình chạy tha đầm bay ôi viên dục kinh mau hồ sĩ sọc dương xong người ta bắt đo xê và bằng cán và sức đập hiếp con ông ca bắt đo xê và đôi được trong việc chung hàng lửa nâng ôi ba là o và xa lớn hay xong chùm rung thưa mấy cách bằng thòi bộ lùi ôi bán chia xa bộ bằng ngồi o xa mạc hiếp thưa mấy tam đã ai phụ tàu bàn xong mọc quân xong chừng ai đồng hẹn khỏi. Nhưng mà xong cổ rộp lại cái kẹt mà hạp dưới chắc rầy hay dùm rân thiên rọt phía dì tì cổ rộp đọc phong phố. Xong cổ rộp ai đọc một nút thiên tì pi tì cổ rộp xong cổ rộp xong lại ai đọc lúc mục tiêu đại chìa tầm làng riêng đọc đọc một lắm xong cổ rộp đọc làng riêng thạp ba đại bàn chơi mở cà phía nâng sức rầy bị pháp này. Chỉ rung trong bát cầu mân khô vì việc mình đang hàng đàm đấy cứ sống còn trâu nấu miệt trà muối này để còn nâng cao chủng rung nâng cao vinh dự ở viên bởi vì khi nó chạm cam chia thì muối nâng sao thì nó rót bây giờ được để cả cà phê nâng tập vinh dự một được xài vinh dự này mua hết ở xa cho bạn bán mưa nấu được để lại hết mọi người thật bán bạn bị chết cho bạn á để cả cà phê nâng chủng loại viên dục này cứ bật bật cam chiết nâng bật bật cam on đã chiết ăn cua bằng phớt đang ăn sam bị có sầm nong buộc cả bát bóng cà phê opastis cam bị biết được viên bị kí chụp cái chân da nâng nẹp viên dục này bị kí chụp cái chân da mặt hàng tiết bị biết được viên bị kí chụp cái chân da cả ăn vót bị thiên xây xây tiệt đi chỉ chấm mất đề đi ra bàn bàn lược láng. Nếu sẽ đi thành hết, với đẹp nhóm bạn xong còn trồ đòi khăn khá đấy. Nếu cả thủ bài ca bỏ ai đồng bỏ hôm nó lưu chấm nói vì tìm mối tam dạ cả bỏng biến cả một chiếc bất chia nâng bỏ chấm hiên thamay mối tiết nông ca tạ tiên cả viên dốc vì vật tiết chế mật tam dạ cả bằng ca dùm nương tốc chất vì chấm nạ viên dốc vì là rưu hay nâng chấm nói mối tiết để ai đầm thiên làm cả bàn lược, ông pin dùng lấy được nhóm bạn ăn ấy, ai chụp lấy đầy bị sét, nông cá sòn than, ai đầm bò hòm, nông niềm thiên làm cá lục bàn bệnh chết cho bà thả, bùm nôm một nấu phao bạ chi ạ với chị viên nà mũi đào cá quạt sét cách nên rằng cung robot bị chia nãy chạm chia lại, tại tôi tự vinh
tam dạ kích phòng biển này, cảm chia dương nâng bỏ chùm hiên thầm mây mùa tiết, nông ca tạ tìm viên dục vì vật tiết chế mất, hai cầu rung chùm nay, tôi chùm nâng chất bí kháng bí lạ rích, mì chê chùm nâng đạc nhầm xong còm trô nâu, vây đà chì ca lượng lãng tàng đầy lại hết, nâng tàng bài ca là bóng ai đòm và thiên ảo ca. Hơi, chúng bác cô xong châu rung phong đáy để xa tài dương bàn châu trâu bằng tách ông bì kích phòng biển này. Tam dương chúng bàn sắc xa khá. Hay bàn cạp đò ai kích xa khá dương mơ thả vấy tớ để hào thả kích phòng biển này cả thơ cả cạp biển này. Thì mỗi bà tam trở lại lạc nặng cứ thả kích phòng biển mình biển bì. Mỗi thả kích phòng biển đây bì ca chùm rung cả bì vinh dục từ bình thường mốc. Tô đạch ở lại, hay những mùi tiết kia là biếp phân ách, vinh dốt cho nó còn cách phòng biến bình hình chí cắm, được sạch cách. Anh nói đây cả thì dường chùm môn cứ bình hình chí cắm sạch cách, anh nói biến rốt một rốt. Mùi tiết, đại dương cập phong tầm nào ca, chùm rung ca ca phía vinh dốt vinh môn, cứ được biến thu được chuẩn, càng ca ca phía vinh dốt, đại kì mở rõ gì. Đối chứ là tầm rung, cho rất đạn nặng, nên cách phòng biến cứ miên pin như này. Hãy với đại bàn xong còm trô, với đại đồng xuân thì thấu bàn lực mạnh mạnh ấy, mình cả tế ổ hãy, cứ là ai đóng bàn lực vì cách phòng biến bà đà bà tế. Hãy đợi lại, cứ là nâu cách phòng biến để Campuchia dưỡng bàn cho hạt lịch hà, hãy để mình phải bộ mùa đi, chẳng đi chia chấm nói. Đại dưỡng chúng cứ là có miền tù lấy, thì phải bộ mùa bà tế đấy, để bàn xóm nó, để đợi xa bìu lý, nhưng bàn mình lực tế bà tế, sắp tế mình ngày khai sắp tới miền cà phá chết, nâng sắp tới miền khlom xa, nâng dạ phê là kỳ ta bàn chạy mà lô. Hỏi các bàn lước, ông bây giờ vấy đại bẹp bọn, tốt đó cà rô xí rồi viên Campuchia, nâng bê là rưu. Hỏi dược nhóm nâng phục tư của miền tịch ổ sắp bài bóng đáy đại xa, ai đóm bàn lước bánh mấy cái con về phụ mùi khai, đám chí nam phí bọn đọc rõm đi, cà viên dục mô đò bất kể cam chia dương thì miền là hỗ trợ chiến bay toàn liền nên có chỉ chấm nói mỗi của ai cao xa xa hơi vây để sầm hẹp nè cái bông sứ nó cứ từ tổ bàn hàng tạ to tầm là tạ to mỗi đại miền tôn và man chỉ chất buồn liền làm vậy như chỉ chấm nói khá này vây để chúng bạn trong lớp mình tách đây xa vì mình khẳng đam các bạn chuẩn bị chun bây giờ vây để hào thở hương sạch cái cam chia này chúng mình miền bảy tràng chỉ có sông cao sơn ở huyện Thạc Bà đại bàn khát khom nông ca tiệt tiên vinh dự vì bản đà bờ tê đối đại tu lấy đầm sơn nhân thọ lục bàn lữ bàn mình nhi tiếng tu lấy cả lòng móc tiếng tu lấy tổ mối khai đàm chân nam bị quan đập phạm bao nhiêu này hay phải được chăm trong chuẩn bị chun bản tách đại bàn tam bàn tam tập bộ bờ miền đối đại đồng kháng đạo bản lực đấy dừng mở pì ở quay đại ADB bản tranh sai nêu ngay mà phải pì cảnh nhá pì quan ở phạm cái bản dây thả xét cái cách để bỏ cầm chia nâng nâu tài rừng mòm là hốt đó chân nằm pì quan đọc ở mối bảo tu bay chia cầm nâng tầm nông chia nâng miên lực bươn dứt tách tuổi chiên ca phía có ca phía đàm sàng vào đời chúng nói chúng ắt cứ ra ADB bàn lược thả nó không bạch bàn là phía bài ca sẽ cách để bỏ bom chìm chạm bọc luôn còn chúng nói chương tu sửa nặng bị say áp bị vót à gì ADO bị quan áp rắm thì nia kia áp bị vót à gì chia co thả cầm nan phải lấy phong nông sọc sọc rộp rồi bỏ cầm chia cứ bẩm bơ phía rồi sầm lấp chân bị quan áp rắm nâng bẩm bơ phía pi phía rồi sầm lấp chân bị quan áp mùi nếu không có bài ca để tranh sai khai mình nghĩa bọc luôn thì nghĩa kia phục lúc làm chia co tha bị bòn ở pram bị bay nâng bị bòn ở vòng muối bị pram tất cả chia co nó cứ như cái ca thom thoi bài này slow bình chẳng bị ca thoi cho nêu sắc đan bộ cầm nâng sầm rap bản ta bật tê cầm công an vọt nợ gì nâng càng ngược làm vinh dự giáo này sẽ được cách được bỏ bật tê ra cam thông thông chấm ADB chỉ có số ba miền cầm nan tiếp và tại mùa hết cứ bị chạy số ba tha mùa pi sắc đan có cầm nan có bom mà nào mà tiếp cùng ai quan à gì hơi nấn cả di chan sẽ cây sa cam nơi bị thế thông thủng anh nó học lấy gì lừa vô là cho nên bây giờ lộ giang hà sơn sẽ cây bị tu chuyên phu và tê
របស់ធនាគារអាស៊ីភាសាការពង្រីកសកម្មកាត់ដេរសំណង់សេវាកម្មពិសេសសេវាកម្មទេសចរណ៍ហិរញ្ញវត្ថុនិងអចលនទ្រព្យនៅតែបន្តជំរុញការតាមទៀតប៉ុន្តែកំណើនការនាំចេញនិងទេសចរណ៍មានការថមថយតិចតួចក្នុងចំណោមមួយខណៈពេលដែលវិស័យសកម្មទទួលរងប៉ះពាល់ដោយសារភ្លៀងធ្លាក់មានកម្រិតទាបនិងអូសបន្លាយពីយូរលោកខាសិនបានមានបន្តថាតម្រូវការក្នុងស្រុកការខ្លាំង ជាក់ស្ដែងបើប្រៀបនឹងរយៈពេលដូចគ្នាការឆ្នាំមុនការពង្រីកការផ្ដល់ឥណទានដល់ខ្សែឯកជនកើនលើស30%ក្នុងខែឧសភាឆ្នាំនេះហើយទៅទៅនោះក៏មានការនាំចូលច្រើនផងដែរលោកក៏បានបន្តទៀតថាការនាំចេញផលិតផលសម្ភារៈនិងស្បែកជើងមានការកើនឡើងដល់11%ហើយកំណើនការនាំចេញសរុបមាន14%ឧស្សាហកម្មកាត់ដេរ ប្រឈមនឹងការកើនឡើងនៅការប្រកួតប្រជែងដោយសារតែការឡើងថ្លៃប្រាក់ដុល្លារនិងដោយសារគូប្រកួតប្រជែងដែលផ្ដល់ប្រាក់ឈ្នួលទាបដូចជាប្រទេសមីយ៉ាន់ម៉ាជាដើមនេះខ្ញុំជឿថាឯកឧត្តមដំណាងរដ្ឋបាលលោកនឹងមានតលហីកច្បាស់ជាងនឹងការទៀតហេតុអីបានយើងមានធំតើនោះវាមានការប្រកួតប្រជែង ពាក់ព័ន្ធប្រដាល់ផងហើយនឹងការដែលយកប្រាក់ឈ្នួលកម្មកតាទៀតនៅបណ្ដាប្រទេសមួយចំនួនពិសេសតំបន់ជិតខាងយើងគេយកប្រាក់ឈ្នួលកម្មកតាទៀតដូច្នេះឯដងខាងដើមថាអាចរងចាក់ពីរដ្ឋអីចឹងទៅនេះខ្ញុំគ្រាន់តែសូមលើកឡើងនៅកម្រិតប៉ុណ្ណេះដើម្បីជូនជាទស្សនៈរួមជូនអង្គសភាយើងក៏ដូចជាប្រជារដ្ឋលោកបានជ្រាបចឹងទេខ្ញុំបាទសូមគាំទ្រទាំងស្រុងនៅមេត្រាទី1នេះសូមអរគុណ សូមជឿនតំណាងថាបានមានមតិសូមថ្លែងអរគុណសម្ដេចប្រធានសូមថ្លែងអរគុណដល់អង្គសភាទាំងមូលដែលអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំបាទឡើងមកបំភ្លឺនៅការលើកឡើងរបស់វាតំណាងរាស្ត្រទាំង3តាក់ទងនឹងការលើកឡើងរបស់អារ៉ាមគឹមសុភិរិនថា ទ្រេកពលុកបានឲ្យចំណាត់ថ្នាក់ការរៀបចំការរកទទួលទាននៅកម្ពុជាលេខ184ឬលេខ189នេះខ្ញុំសូមបាទខ្ញុំបាទសូមបំភ្លឺជូនលេខនេះគឺលេខការចាប់ដើមបង្កើតក្រុមហ៊ុនរកស៊ីនៅកម្ពុជាយើងលេខបន្ទុកប៉ុណ្ណឹងមែន184ឬ189នេះយើងខ្ញុំមិនសមាជិកទេនៅបន្ទុក189 189នេះ ដូច្នេះហើយបារីរដ្ឋាភិបាលបានខិតខំប្រឹងប្រែងបានទៅពិនិត្យការរៀបចំចុះបញ្ជីក្រុមហ៊ុនតាមប្រព័ន្ធអនឡាញទៅរៀនវិគេនៅប្រទេសសិង្ហបុរីដែលគេជាលេខ2ក្នុងពិភពលោកទៅរៀនវិគេនៅប្រទេស New Zealand ដែលជាប្រទេសលេខ1ក្នុងការចុះបញ្ជីក្រុមហ៊ុននេះឯងឬថាបើបានឯកភាពសម័យអគ្គមហាសេនាបតីនាយកបានឯកភាពឲ្យយកថវិកាជាតិមករៀបចំ ការចុះបញ្ជីក្រុមហ៊ុនតាមប្រព័ន្ធអនឡាញនេះហើយយើងបានចាប់ផ្ដើមធ្វើតាំងពីខែឧសភាឆ្នាំ 2015 ខ្ញុំបាទមានសេចក្តីរីករាយនឹងជម្រាបជូនថានៅថ្ងៃទី 7 ខែធ្នូខាងមុខនេះនឹងដាក់ចេញឲ្យប្រើប្រាស់ជាផ្លូវការការចុះបញ្ជីបង្កើតក្រុមហ៊ុនតាមប្រព័ន្ធអនឡាញការធ្វើបែបនេះនឹងកាត់បន្ថយពេលវេលាពី 5 ថ្ងៃ 7 ថ្ងៃ កាត់បន្ថយចំនួនរវាងមន្ត្រីរដ្ឋាភិបាលនៅផ្នែកឯកជនសរសើរគាត់អាចធ្វើអាចចុះបញ្ជីក្រុមហ៊ុននេះបានតាមប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតទាំងអស់ទៅទីណាមានប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតទីនោះយើងអាចបង្កើតក្រុមហ៊ុនបានកាត់បន្ថយពី 5 ថ្ងៃ 7 ថ្ងៃមក1ម៉ោងសូមជម្រាបអង្គសភាថាបង្កើតក្រុមហ៊ុននៅកម្ពុជាពីប្រព័ន្ធនេះធ្វើចប់សពគ្រប់ប្រើពេលតែ 1 ម៉ោងគត់ ដើម្បីបង្កើតក្រុមហ៊ុននេះឯងនឹងទី1មួយទៀតការចេញអរមកលើកឡើងថាត្រូវតាក់ទាញក្រុមហ៊ុន MNC មកកម្ពុជាសូមជម្រាបផងដែរកន្លងទៅនេះខែ8កន្លងទៅនេះអរមឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីប្រចាំការបានចូលជាធិបតីក្រុមការបើកការដ្ឋានសាងសង់រោងចក្រផលិត កូកាកូឡាថ្មីមួយទៀត100 លានដុល្លារសហរអាមេរិកដើម្បីបង្កើតការងារថ្មីជូនបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងធ្វើមួយវិញទៀតអាដាម
lúc kim tiêu vào lúc lúc xây sau mai trước mai chúng ta đồng đồng chếp hay sau mai kèm hà sản áp ở đây để chú hôn sàn lúc cầm phung nơi và tế bà răng cầm phung tới chút nẹ viên dục thông thông đảm mấy tiết tiên nẹ viên dục tới nút một cầm chìa thèm tiệt dương khi nhóm nơi công xã vào cầm chìa tay tới thua lập nà tới bụt tế Malaysia tới xã ra Âm Rịch tới Korea tới Trần tới Hong Kong tu theo một phút lúc đảm bây tiện tiên nhẹ viên dụng ôi mà đã tuân được Campuchia dường đối chân hai ba dương khinh tuân được bao dương đẹp tổ tuôn ba ni bàn cơn tập phẩm buôn phẩm buôn khai dương liên bay bôn bay rồi đập rằm bôn liên là sắp mở rạch hỏi khai phẩm bơ tầm khai khai phẩm bơ lê dương tổ tuôn ba mà phây bay cơ bơ thay tiết chùm nuôn viên dụng pi rồi xam tập buôn liên thay tiết nít bằng hai khinh ta miên ca đi chùm ra trong ca tiện tiên nhẹ viên dụng ôi mà đã tuân được Campuchia dường mà giang minh tiết thần niên kia phục lô gặp ban hao dương thà chia bà tế Olympian of Growth đã miễn ca đi châm rơn đã miễn ca đi châm rơn là ô hói bà kia hao dương chứ hả là sao cách dương ban cơn phẩm bơ chơi phẩm bơ là nó dạp viên phẩm phê chăm còn lọt tại ní dương chia Olympian of Growth đầy chắc tầm nặng thà dương ti bà muối nông sao cách đã lút lô lươn như kê nơi nông phục lô phòng này tiết tươi nâng ca lực lượng của Adam khẩn nghiệp và lực lượng của liên ca dự trao trong ca tranh sĩ ố khi ông trong ca này nhạc vì xâm bạch và thiên người ta khi ông bác xâm trọi bằng phư nên mình tệ tôn nên chụp bạp nít bằng này và tệ tôn ở tệ khả lạng này xong xong chụp đẹp chùn từ Adam và bàn lực lượng ca tranh sĩ ố này ca tranh sĩ ố này vì đám liên ca dự trao là sao vậy đời xa nẹ nòm tránh nè trời vô ai cái xa thằng ô một cái xung quanh cảm là mấy dân vay bình chỗ từ cái nông bà phòng computer chánh chia xì ổ chánh xì xô nó như thứ đòi đầy thằng ô con tay xong chùm điệp phòng thả còn là tại dương ban thuê bà phòng này chỉ bà phòng online hơi sắp thay ní bà phòng này thằng ô mình bạch mọc vô ai cái xa chú đặt thằng rong mà ở dương vay chỗ thế không hôn thằng ô còn vay ai cái xa chỗ thằng ô từ tam bà phòng internet bộ chú dương khi nhóm hiện tầng ô bọn biên dương miên tầng ô nơi khổng nông dương phần đất ai cái sao nông tam bộ bọn internet đôi kia chương dương cách bằng thói bê lý thêm tiết thì đám bà bê bê tháng ngày à lê bà bê bùi tháng ngày bằng tích tiết bà bê tích như này tiết dương khi nhóm mình chăng ai nẹ nòm chánh một chút mình trấy rư nẹ rất cả rồi bọc cơm hốn một chút mình trấy nơi cửa xuống ở trạm tê dương chăng ai có bọc bông xí ô luôn anh chai mà đoàn dương phần đất hơi đó cầm rây xe và xe ổn ý tam bộ phần tình yêu kia e-payment đại sắp thay dương bà cho mùi Canada Acleda nâng FTB dương bà thuê quát băng lươi direct em rong từ tình yêu kia dương chanh xe ổn ở quát có vấn đề công hôn mặt toàn bàn bọc xe ổn tùa của này tế đòi xa dương cầm phong cho cha chú mùi bà tên nôm cho chê bà xe xa phép ở rộp kế mình tự tuôn score e-signature chứ bác kế ở tuôn tự tuôn score thế e-signature, e-stamp đôi chân này, CO tạp ơ trời tại chỗ là cặp tuôn đáy CO mua mình pram sản lật tuôn đáy cấp sản lật tạp ơ bỏ cho mua mình thấy đại sĩ nhé lúc chua khuất phụ mua đóng, ở pram đóng bỏ ra cửa xuống pram tiết tớ kia tự tuôn dưới cơ bông cho cha cho mua kế thật tụi tôi từ school e signature tới dựng đặt nó cũng còn có một tờ chấp mà hơi còn tay kia mình tôi là tụi school là lại thì đôi chân này cài điệp chấm nhé cắt bằng thoi chụp nụ ai đó miệng mà sao thằng cắt bằng thoi cầm oi miệng ông phơi bật rồi lùi nhóm xong chụp riết ta ca dương thưa đi vì dương cắt bằng thoi chụp nụ rồi viên nẹt rút cả chú nói mình mang công hôn đi nẹt rút cả nó nghe quật ai khó công hôn con tha vô một số mình trầy ở tì ho còn tam cà bứt ở miền này nơi không hậu bài quận hai đầu bay bắc nhâm hiền này dễ được chưa nhâm sâm dễ khi ông ảnh chơi nhạc rốt ca thằng ô một chút cho mùi nhầm khi ông xua quật tam tròng ôn ôn mùi mùi sâm dễ tam tròng mà ta ôn ôn mùi mùi nè miền ban là bắt trong hôn ôn ôn tha vô lùi một số cửa xuống hai ôn là ban bằng thế ban ôn ban là dễ chứ là mấy ban lùi một chiếc cầm ray bọc ôn xong chơi tam cà bật xong chụp riệp xong này ta chơi cà bật mẹ ta ai đom dương cho từ mèn nè nên là rất cả chứ là dương là bấm bắt
nẹo rốt cá nó cứ là chênh chia bộ phòng CO online. Ở lấy dương thư bàn trả nè, tắt bằng thoi trả nè. Thay em đưa tiết, bì bọn đọc bởi vì bọn đọc bấy, dương biên lên chênh CO ấy. Cái ôi có chênh cơ luôn anh, dương bằng bông xa lọc bòn, tư xa cùng bà rốt, xa lọc bòn đòi mình chênh bách chênh CO đây. Bọn tay có một chỗ chua thạc, có nặng nguồm, bởi lực phòng ấy từ tổ kì. Anh dương bằng nơi ta cũng muốn thư ca trong tư rửa ốc, hỏi dương lên bên chênh CO hồi. Được chứ nè, cả cái đầm rung đẹp ổ, tiếng CO, tiếng ca trong phần chi, tam bộ phận online này, nâng lớp cầm bùa, tận tụ nó bao dương, ba bộ thiết là tây tiết, kê mình thừa vậy sao, tận tụ nó bao dương nâng cân, pi mà rồi bảy số bốn, lao một lệch một thầy mùi, xong chụp rip ông phía đó đồng đồng thà, pi mà rồi bảy số bốn, lao một thầy mùi. Anh ấy dừng trong cổng bông ta, anh ấy tam tu lấy là dừng kết cu. Đã tới bờ kia mà tiếp xe người ta đã dừng cái bờ dương chứ. Dừng một tụ dương là một phây mùi không tìm mà rồi bài xe phòng môn. Dưới chứ ca kết không bông bài, rồi bỏ rịt sao bà bỏ dừng. Chúng bố ca, đời xa miên ca tốt chất đi hơi. Tựa dương miên đại viên dục. Miên đại viên dục hơi, tựa dương ai nguồn tầm ninh chanh tới các bạn. Không có dễ bình bông bôn khai cả lòng ta ni. Tầm ninh chanh với Campuchia tới bỏ tế, ca đắp bông bông rồi. Tầm ninh nôm châu màu bà Campuchia mình cao hơn tay tầm bơ chết tầm buôn phía rồi thế. Đấy chứ nè, tệ tiên về dục sấn, nè về dục nó bằng cao ca nghĩa, cao và lực phó lấy, nôm chênh là cao vinh, à đang dương khơi nên cao đi dập ra tạm chân. Đấy chứ nè, trai mọc quân này, đại đâm tầm bây bàn lương là hay gặp bàn quam trô, quam trô ở chọc đi, đâm bây dương khi ông miền cao từ tệ tiên, nè về dục thèm tiên, cốp tầng ơ, cốp tầng ơ, hãy xông chùm biết phong tay. Rồi thà bà kết không bằng bằng thưa chứ biết dù sắp sai ẩm bi Campuchia dương đại bán chạp sai tu tiên và phúc lốt người thay đi đọc ẩm bằng khai tổ la cầm nón tên đi nơi không tu tu lúc được mơ rốt liên nẹ rốt rồi liên nẹ ngay sau cầm nón tên đi ngay mà phí buôn cầm nón tên đi có bán chạp sai mà nón tiết tu tiên và phúc lốt ẩm bi sát cách Campuchia ẩm bi ca đi chấm ràng khăn vì say tư trò cam với say tên nia kia, cam với say sâm nòng, cam say say con lặn là và ai đồng lực tìm miền đất cát, sau người ta mới lực đồng YouTube miền tận oh, cứ mình chàng nước chưa lướt thì mua hơi, đại dương ban thuê, nhưng có hai tích chất máy bình ban như bên đây trong đi, sam sắp nhiệt tì đại đại dây âm pi Cambodia, the new economic frontier, sầm ban mà mình đại miền này, như vậy chúng ta cắt băng rai mà đi thả bao, thằng ông ca tiếc tiền như vậy mình dùng, ai mà bằng các ca nghĩa chun bong ôn bị chia rành thứ bằng rít tầm hôm tiệp xa bảo hiểm để cho nên bà sùng tram mà còn chơi chơi để anh nhát ở khi bà ông phư chấm bay chấm bay mua chấm luôn để Adam tầm mang kia chấm bay ban được làm hay chẳng không ta rất biết tầm bù lô mít ta anh mắt bắp tầm bay dương khi ông kết công phân phai tiệt tiệt tiền này dục mình thèm tiệt bằng các ca nghĩa chun bong ôn bị chia rành thứ cắt bàn thoi chậm nát sọc Adam được làm bị chậm nát sọc xong chuẩn bị phong đại ta rin tha bao dương bàn tranh được quân vô bài áp vật bị say usa cầm trăm pipon đập pram pipon mà pram đam bay đô mục mua bờ tây chiết dương pi bờ tây đại minh pra kamako poloko chran tây chi các cầm thun sral để ưu tiên nhận video mà nó hơi bằng các ca nghe hơi prap bia vật xong rung buộc hơi cắt bằng thoi chậm nạp sọc chun bom bom về chiệp cả bói từ thư ca nơi bịt cái đầu đối với tha ba dương kết cu hơi om pi bằng cho tâm lây akisni miền cam thi bất bạc đầm bay riệp trong bằng cho tâm lây akisni riệp trong công ca nghe sắc xa om pi tâm lây logistic ta thay được biết mạch ở cắt bằng thoi riệp trong ca chậm rum bằng bom mặt đa về chiệp vẽ chun đầu bom bom về chiệp dương bằng các đồng bằng sẽ kết bị xét thay tiết nơi tu tiên bởi dưỡng hơi hết bởi xin được tầm mùl nên ai khai tới dưỡng đồng bằng sẽ kết tầm mùl đồng bấy tiết tiên nhạc về dục mà đặt tuần thèm tiền nó chưa côn dụ bài áp bộ bài xa yếu xa cam xa bì bòn đọc pram bì bòn phê pram đồng bấy lớp công phu chi vi phía bà bò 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 bì dưỡng bởi dưỡng ai bởi tiết khai hai chiếc bà tê miên trong nốt khắp bố để chẳng làm phía bồn hạ sập xong mọc quần. Chiến xong ông phía an mặt nơi miệt trà mùi.
Chúng sống ông phía anh em mắt nâng miệt trả mùi. Sông cổ rục, sông la nhạc kẹo mà hạ bình dạy cây và thiên đột sắp hía, sông lên anh em mắt miệt trả mùi, miên mùi rơi phạm phẩm. Chắc sông chơi ai đoàn bọn hòn anh em miệt trả bì. Bạn sông ốc quân sắp hạch bà thiên, bạn sông anh chú nữ miệt trả bì để sẽ kể đây phiên sắp bạp. ស្តីពីការអនុម័តយល់ព្រមឬកិច្ចព្រមព្រៀងរវាងរាជរដ្ឋាភិបាលនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានិងរដ្ឋាភិបាលនៃសាធារណរដ្ឋបេឡារុសស្តីពីការជំរុញនិងការការពារទៅវិញទៅមកនៃវិនិយោគមេត្រា 2 រាជរដ្ឋាភិបាលនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាត្រូវបន្តរាល់នីតិវិធីដើម្បីអនុវត្តកិច្ចព្រមព្រៀងនេះសូមអរគុណ សូមគោរពរីកាជូនសម្ដេចប្រធានរដ្ឋសភាសំឡេងអនុម័តមាត្រា 2 មាន 107ចឹងសូមអង្គសភាអនុម័តលើសេចក្តីព្រៀងច្បាប់ទាំងមូលសូមអនុម័ត ច្បាប់ទាំងមូលមាន 107ឥឡូវយើងចប់រៀបរៈទី4យើងចូលទៅក្នុងរៈទី5រៀបរៈទី5នេះគេថា អ្នកការពារតំណាងរដ្ឋាភិបាលនៅដដែលចឹងសូមអញ្ជើញរបៀបរៈទី5ការពិភាក្សានិងអនុម័តសេចក្តីព្រៀងច្បាប់ស្តីពីការអនុម័តយល់ព្រមលើសេចក្តីព្រៀងរវាងព្រៀងកិច្ចព្រមព្រៀងរវាងរាជរដ្ឋាភិបាលនៃប្រទេសចិនចក្រកម្ពុជានិង រដ្ឋាភិបាលនៃសហព័ន្ធរុស្ស៊ីស្ដីពីការជំរុញនិងការវិនិយោគទៅវិញទៅមកនៃវិនិយោគយោងលិខិតលេខ606លោសកបចចុះថ្ងៃទី13ខែកក្កដាឆ្នាំ2015របស់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាយោងលិខិតលេខ 518/24ខែកក្កដាឆ្នាំ2015 របស់រដ្ឋសភាយោងលិខិតលេខ 059/3 15/3ឆ្នាំ2015 របស់គណៈកម្មការផែនការវិនិយោគកសិកម្មអភិវឌ្ឍជនបទបរិស្ថាននិងធនធានទឹក យោងតាមការសម្រេចរបស់គណៈកម្មការចន្ទ្រៃគណៈកម្មាធិការចន្ទ្រៃរដ្ឋសភាដែលប្រជុំកាលពីថ្ងៃអង្គារទី22ខែកញ្ញាឆ្នាំ2015 យោងមាត្រា 88.2.2ខនៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញដែលចែងជាអាថាការរំលឹះពីបកណ្ដាលនៃចំនួនសមាជិករដ្ឋសភាទាំងមូលសម្រាប់ការអនុម័តទាំងឡាយណា ដែលតម្រូវឲ្យយកមតិភាគច្រើនដាច់ខាតនៃចំនួនសមាជិករដ្ឋសភាទាំងមូល យោងប្រការ 47.3 ចំណុចខនៃបទបញ្ជាផ្ទៃក្នុងនៃរដ្ឋសភា ដែលចែងជាអាថាការរំលឹះពីបកណ្ដាលនៃចំនួនសមាជិករដ្ឋសភាទាំងមូល សម្រាប់ការអនុម័តទាំងឡាយណា ដែលតម្រូវឲ្យយកមតិភាគច្រើន ដោយព្រៀបឬយកមតិភាគច្រើនដាច់ខាតនៃចំនួនសមាជិករដ្ឋសភាទាំងមូលជាងសូមអញ្ជើញឯកឧត្តមពលហោមប្រធានគណៈកម្មការផែនការវិនិយោគកសិកម្មអភិវឌ្ឍជនបទបរិស្ថាននិងធនធានទឹករាយការណ៍ជូនអង្គសភាអំពីការពិនិត្យ
nâng sắc xa xa chiếu sẽ đầy priêng chấp áp sẽ đầy bí ca ăn mát dọa bóng lỡ cách bóng priêng nửa viên rìa ra thả bí ba này bởi chiến chạc cặp bí chiến nâng ra thả bí ba xa hạ bọn rủ xí sẽ đầy bí ca chấm rừng nâng ca bía tờ bên tờ móc này nửa viên này dô xong chơi mà. បាទសូមអរគុណសម្តេចប្រធានជាថ្មីម្ដងទៀតខ្ញុំបាទសូមគោរពសម្តេចអគ្គមហាពញ្ញាចក្រីហេងសំរិនប្រធានរដ្ឋសភាជាទីគោរពដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សូមគោរពឯកឧត្តមបណ្ឌិតងួនញ៉លអនុប្រធានទី2នៃរដ្ឋសភាសូមគោរពអង្គប្រជុំនៃរដ្ឋសភាសូមគោរពឯកឧត្តមតំណាងរាជរដ្ឋាភិបាលដែលមានការអនុញ្ញាតដល់ខ្ពង់ខ្ពស់ពីសម្តេចប្រធាននិងបាទសូមអានជូននៅរបាយការណ៍ស្ដីពីការពិនិត្យពិភាក្សាឬសេចក្តីព្រៀងច្បាប់ស្
nâng bó đa miên đi rõt phía. Chúng bác xông nộp mộc, nơi dụ bó rõ mọc nạ cảm ca tiếng phí mộc chùm riêng chún ong rõt phía. Hôm phí ca phí nất, sắc xa, áp bọc sạc đầy phí riêng chá bạp sạc đầy phí ca nằm mát dụ prôm nơi kết prôm phí riêng. Rồi rí rõ thá phí bá nây phí riêng nạ chạ Campuchia. Nâng rõ thá phí bá nây xa thiết, nâng rõ thá phí bá nây xa hạp bọn rô xí. Sạc đầy phí ca chùm rung nâng ca ca phí tư vinh tâm bọc nây vi nây dụ chún ong phá chùm nây rõt phía đam bây phí phía xa nâng ăn mát. Mùi, ông phí nị tê vị thí nây ca phí nực. Sạc đầy phí riêng chá bạp nây trái bán xâm đạch ạ kẹ mô ha, xê nà bà đây đầy chô hôn xa en, nây dô rõ tâm môn trái nây phí riêng nà chạ Campuchia. Bạn chún mô rõt phía ca phí thay tí đọc bà mùi khai ca kà đá chá nam phí bọn bà pram. Tám đi khách lê bà mùi xôn bà mùi lo xò co bò cho cho thay tí đọc bây khai ca kà đá chá nam phí bọn bà pram. Bởi cho bọc chì mùi nơi sạc đầy thay hẹt. Lê xám sạc bà mùi xò cho nò co bò cho thay tí đọc bây khai ca kà đá chá nam phí bọn bà pram. Chún rõt phía phí nất nâng án mát xa rõp tám nhật ra cao sạc mùi thamay nơi rõt thạo thọ mô ninh nơi phí chiên à chạc Campuchia. Rồi thằng miên sẽ có đây phía chấm áp thoát trong lòng chai chú nẹ đồng nàng riêng rùi hời. Bọn tốt bí gần ác Kamatika chân trai rõn sắp phía bàn tổ tuôn phí nật. Hãy bàn xâm rách bằng chún sẽ có đây phía chấm áp lý mốc nẹ Kamaka phai nạ ca vi nạ yô ca sẽ cầm nâng áp vọt cho nó bọt nâng bàn thả nâng thuần thiên tức. Đói xa ca chì mùi gần ác Kamaka kết ca bọt tê xa bọt tê bát ca ông ra chiết khô sạ ca nâng quả đồng miên nê rõn sắp phía. Tạm rửa lý khách lê pram rôi đọc pram bay rô xò cho thang ngay tìm một phây buôn khai cả đá cho năm phí bọn đọc pram. Đã mấy phí nứt phía xa xa rao chí rí bắt đầu mà tệ cho bó. Nhưng phơ sẽ đầy rí ca chun rõ phía bình ống. Từ ta mì tê vị thí đại bàn cũng nọt khăn nông bạc ca một phây mũi. Nâng bạc ca một phây buôn nơi bọn bình chế bắt tê khăn nông này rõ phía. Chỉ lời tốt chung phú phía kênh ní. Cả nà tâm ca phê nà ca bình dô ca sĩ cam áp bí vọt chôn bọt. Bà rì tha nâng thôn thiên tức. Nâng kena kama ka kích ka bò tê, sa prat bát ka om tra chiết, khô sa na ka nâng quà đồ biên nây rõt phía. Bàn bà chung tê khănông kena kama ka riêng riêng khluôn, bàm bây phí nứt sắc xa xa rao chí riêng bà đo mà tê dô bò. Nơi sạc đây phí riêng chá bạp ni, bàn tò mô kena kama ka tiang phí bàn prôm phí riêng khní xa na ai chơi nâm nang ri cho rõt tha phí bà mô bàm phí, sa rõp tàm bà bàn chiếp tê khănông nây rõt phía. Nơi thay tí bây khai ka nhà chá nam phí bò lạp rằm. คณะกรรมการแต่งปีโดยมีการจูรวมปีดำเนินคณะกรรมการนี้บรรจุประชุมจมูกไอ้ดำศกจันดาสอบพีรัฐมนตรีปฏิภูอมนายรัฐมนตรีหนึ่งเจ้าแกลิกาติกากรมประชาอภิวัตกัมพูชีหนึ่งสักไรดำเนินริยรัฐบาลได้เจ้ามิจฉาสกัดได้เปลี่ยนฉบับนี้ปีอังปีคลำซาสกัดได้เปลี่ยนฉบับตามระยะการพินิจศักษาสร้างชีหรือสกัดได้เปลี่ยนฉบับสกัดได้ปีการนำมาดูโปร่งหรือเกิดโปร่งเปลี่ยน หรือวิ่งเรียนรัฐบาลในปริจีนาจักรกัมพูชีหนึ่งรัฐบาลในสหกรณ์รัสเซียสุดในปีการจุ่มรุ่งหนึ่งการกาปีตัววิ่งตัวโมกในวินิยมรุ่งโมกคณะกรรมการแผนการวินิยมการศึกษาอภิวัตชนบทปริธานหนึ่งทนเทียนตึกหนึ่งคณะกรรมการกิจการบอลเตสหปฏิบัติการตราจีดโฆษณาการกวาดเบียนยุลคืนท่าก็สกเรย์เปลี่ยนฉบับนี้เพื่อลาวในอนุลาวตามปฏิบัติงานเมตตากาวสัพทำไมปี แบกเสียคันตีปรามในรัฐธรรมนูญในปีจีนาจักรกัมพูชีในบ้านใจทารัฐสภีอนุมัติยุโรปหรือลุบเจ้าสัมทิสัญญาหรืออนุสัญญาอันตรายจิต
ក៏តាមរយៈកិច្ចព្រមព្រៀងនេះកម្ពុជាពិតជាបោះជំហានថ្មីមួយទៀតក្នុងការតេជទាញការវិនិយោគពីប្រទេសជាមិត្តតាមរយៈការបង្កើនចំនួនទឹកចិត្តពីសំណាក់វិនិយោគិនសហព័ន្ធរុស្ស៊ីសេចក្តីព្រៀងច្បាប់ស្តីពីការអនុម័តជ្រុលព្រមនៃកិច្ចព្រមព្រៀងរវាងរាជរដ្ឋាភិបាលនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជានិងរដ្ឋាភិបាលនៃសាធារណរដ្ឋមីលនេះសំទុះនឹងរដ្ឋាភិបាលនៃសហព័ន្ធរុស្ស៊ី ស្តីពីការជំរុញនិងការការពារទៅវិញទៅមកនៃវិនិយោគនេះមានពីរមាត្រាម្យ៉ាងទៀតនៅក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀងនេះមាន12មាត្រាដែលបញ្ជាក់នៅចំណុចសំខាន់សំខាន់អំពីនិយមន័យការការពារវិនិយោគប្រព្រឹត្តកម្មនៃការវិនិយោគអាសាមិកសំណងចំពោះការបាត់បង់ការផ្ទេរនិងការសងឧបាទិសទេសកម្មនិងដំណោះស្រាយវិវាទរវាងភាគីជាប់កិច្ចសន្យានិងអ្នកវិនិយោគនៃភាគីជាប់កិច្ចសន្យាម្ខាងទៀត ការដោះស្រាយវិវាទរវាងភាគីជាប់កិច្ចសន្យាការពិគ្រោះយោបល់វិសាលភាពនៃកិច្ចព្រមព្រៀងការជុលជាធរមាននិងធារៈវិលានៃកិច្ចព្រមព្រៀងបីសេចក្តីសន្និដ្ឋានគណៈកម្មការទាំងពីរយល់ឃើញថាសេចក្តីព្រៀងច្បាប់នេះមានលក្ខណៈសមស្របទាំងទម្រង់និងកតិច្បាប់និងពំនាំមកនៅផលវិបាកជាអវិជ្ជមាននាំមួយដល់ការអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចនិងសង្គមរបស់ប្រជាជាតិកម្ពុជាឡើយតែផ្ទុយទៅវិញតាមរយៈកិច្ចព្រមព្រៀងនេះ ព្រជាណាចក្រកម្ពុជាយើងពិតជានឹងបោះជំហានថ្មីមួយទៀតក្នុងការតេជទាញការវិនិយោគពីប្រទេសជាមិត្តហើយក៏បានរួមចំណែកនៅការបង្កើនចំនួនទឹកចិត្តពីសំណាក់វិនិយោគិនសហព័ន្ធរុស្ស៊ីដែលបានធ្វើវិនិយោគកន្លងមកទាំងនេះជាកត្តាឆ្ពោះទៅសម្រេចបាននៃការអភិវឌ្ឍប្រទេសជាតិប្រកបដោយជោគជ័យអាស្រ័យហេតុនេះតាមនាមគណៈកម្មការផែនការវិនិយោគកសិកម្មអភិវឌ្ឍជនបទបរិស្ថាននិងធនធានទឹកនិងគណៈកម្មការកិច្ចការបរទេស សហប្រតិបត្តិការអន្តរជាតិខូស្នាការនិងព័ត៌មាននិរន្តរភាពបានសូមដាក់ជូនអង្គប្រជុំនៃរដ្ឋសភាពិភាក្សានិងអនុម័តសេចក្តីព្រៀងច្បាប់ស្តីពីការអនុម័តជ្រុលព្រមនៃកិច្ចព្រមព្រៀងរវាងរាជរដ្ឋាភិបាលនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជានិងរដ្ឋាភិបាលនៃសហព័ន្ធរុស្ស៊ីស្តីពីការជំរុញនិងការការពារទៅវិញទៅមកនៃវិនិយោគតាមនីតិវិធីមួយមាត្រា ស្រោតតាមប្រការ29ថ្មីនៃបទបញ្ជាផ្ទៃក្នុងសេចក្តីនេះបានជម្រាបជូនខាងលើខ្ញុំបាទសូមសម្រេចប្រធានរដ្ឋសភានិងអង្គប្រជុំនៃរដ្ឋសភាទាំងមូលនៃតាពិភាក្សានិងអនុម័តសេចក្តីព្រៀងច្បាប់នេះមួយមាត្រាម្ដងមួយមាត្រាម្ដងតាមការគួរសូមអរគុណយោងប្រការ21ថ្មីនៃបទបញ្ជាផ្ទៃក្នុងនៃរដ្ឋសភាដែលចែងថាការពិភាក្សាលើសេចក្តីព្រៀងច្បាប់ឬសេចក្តីស្នើច្បាប់ត្រូវធ្វើដោយតទៅមួយ អង្គសភាពិភាក្សានិងអនុម័តលើខ្លឹមសារទាំងមូលតើបញ្ចេញថាតើគួរទទួលពិចារណាឬទេសូមអញ្ជើញឯកឧត្តមឈឿនវុឌ្ឍខ្ញុំបាទសូមថ្លែងអំណរគុណជាថ្មីម្ដងទៀតសម្ដេចប្រធានសូមគោរពសម្ដេចប្រធានសូមគោរពឯកឧត្តម នឹងអនុប្រធានទី2រដ្ឋាភិបាលសូមគោរពសម្ដេចឯកឧត្តមលោកកឹមទៀវសមាជិករដ្ឋាភិបាលទីក្រុងឡោះកំពុះក្នុងនាមគណៈកម្មការទី5ជាថ្មីម្ដងទៀតសូមគាំទ្រនៅរបាយការណ៍របាយដំពលហំប្រធានគណៈកម្មការទី3នៃរដ្ឋាភិបាលដែលបានធ្វើរបាយការណ៍ជម្រាបជូនអង្គភាពយ៉ាងយកចិត្តទុកដាក់ហើយយ៉ាងក្បោះក្បាយជាមួយគ្នានេះដែរខ្ញុំបាទសូម ជម្រាបជូនថាគណៈកម្មការទី5យើងបានពិសាស្ត្រនេះពេលក្នុងហើយគ្រប់គ្រងជំរុញឲ្យមានច្បាប់នេះឲ្យចេញបានឆាប់ដោយយើងបានលើហើយពីថ្ងៃចុងក្រោយក្នុងពីថ្ងៃជិតប្រជុំចុងក្រោយនេះយើងនិយាយអំពីកិច្ចសហប្រតិបត្តិការពាណិជ្ជកម្មនិងវិនិយោគរបស់កម្ពុជាជាមួយនឹងប្រទេសជាមិត្តជាមួយគ្នានេះក៏សូមកោតសរសើរយ៉ាង ខ្លាំងក្លាទីផុតចំពោះឯកឧត្តមទេសរដ្ឋមន្ត្រីរដ្ឋាភិបាលក្រសួងពាណិជ្ជកម្មដែលទទួលបន្ទុកជាអនុប្រធាន CDC លោកលើកពីយុទ្ធសាស្ត្រនយោបាយរបស់ក្រសួងច្បាស់លាស់ពីការកាត់គូទៅអនាគតកាត់គូបថយការបថយអំពើពលួយរបស់មន្ត្រីរបស់ក្រសួងពាណិជ្ជកម្ម ការកិត្តគូពីធ្វើយ៉ាងណាឲ្យអ្នកវិនិយោគឬក៏អ្នកដែលពាក់ព័ន្ធដែលក្នុងវិស័យឯកជនចំណេញពេលវេលាលោកបានកិត្តគូច្បាស់ពីរឿងថាពាណិជ្ជកម្មនិងវិនិយោគគឺជាកត្តាកំណត់ក្នុងការអភិវឌ្ឍប្រទេសជាតិ
dựng năng hai tháp bà sân chế miên bên đi chắc cắm miên ta bình dốt tư miên chùm nô rọt hai chùm nô rọt này hai đại trời bàn chay chun bà chìa bọt bà dư kì bì xét môn trời chá đại trời tự bạc bì vọt bà sân chì miên phô cán dô bà chúc bà luôn khnông ca bì vọt bình dốt nằm bình đi chắc cắm đi khnông ca nghi để bẹp qua nâng chậm nâu là bọc rùa xá tư nâng càng làng. Khi nhóm nì dây tròn ấy, chấp đất mạnh nhất, sẽ đập ai đông thì sẽ làm trái. Rùm phơm nà, rùm phơm mạnh tên. Rùm phơm tròn tha, dương miến thì sẽ làm trái cả xung bình đi chạy cam mùi. Dương miến nặng lạc nguồn CDC mùi. Nì dây chấp bá luộc. Cục cổ rộng, tu sẽ nặng vì say nì dô bài áp vì vọt chấp bá luộc. Hơi, tu sẽ nặng vì say áp vì vọt này, cứ chừng dô bài bỏ riêng rõ thà bị bào. Lô bàn, cục cổ rộng. Tu sẽ nặng dô bài này bật gọt nặng. Mình đôi, mình đôi khách đề kết thà tuôn dô bài bỏ cái nạ bắt. Ai cho ai hàm nạch mối, cú vì ai thì Campuchia dưỡng miên. Cả kết cú, lưu cầm rôn, áp vọt để chết miên dô bài chứ bà luật. Nói không chồng lĩnh này, nhóm xong mà đoàn tiết. Xong cao tạo xa ai đâm, tê xa rộn rây, xuân nhật thol. Đại lô, khách đạo, khách đạp, ca nghĩa. Nóng vì sao bảo lúc bán cho bà lọt nhận đi. Xong chúng biết thà vì sao ai thí chỉ vì sao thông mối tờ nạ cốt. Ai thí cứ chỉ vì sao đấy kỳ riêng chóng ở miền cổng rung cho bà lọt. Miền phán ca cho bà lọt. Đang bây thưa giả ná ai à nạ cốt là ổ bảo bà thị chết dưỡng. Cứ chỉ nạ cốt bảo bà thị chốn. Cứ chỉ nạ cốt bảo dù bà chốn. Hãy thay khói vì sao ai thì nít cư chia vì sao muối nơi cực cả lãnh tổng ốc kỳ trời phá. Nhóm đã chăm bán thả phía được nhóm mà thua lũ rõ rãi cái số hành thụ nơi chân năm mà còn buôn tháng sắp phí. Nhóm bán kết cụ thả ai thì nít trời dốt một phá cá nơi khăn ông rõ thả vào bảo. Nhóm xa mai khơi thả nơi dũ rõ rãi phía đầy lũ mà đọa bảo cho ta lưu một tổng muối lúc đăng tổng ốc sắp phía cá bọc tế chiệt khăn ông nóng miên tên hay rãnh mà thụ buôn đá ลักษณะท่าตาลูกมีนหลัดเพียบมีนลุยประมาณดำใบจมรุ่งเลือกดำกลางตู้สนามอยู่ใบบรรลุอะไรนี่ยืงดอกปีเปลี่ยยืงดอกปีเปลี่ยท่าสนามดำวงบอกยืงต่ออ๋อยูปีสระสำคัญในไอทีดำใบบ่มปิ้งจัดบอกอยู่บุญบอกยืงแต่ไงกลอยให้ดำใบเตรียมอยู่บุญยืงเอาอิงกุยสมาร์นดำปฏิเสธเสียงเกียรติในขนมดำบอลยืนนี่เกียรติในขนมอาเซียนคือยืงไอมีนหลัดเพียบตามไปแยก การพังเรื่องไอทีดอปจีปรรดยืงดอปยูปจุนบาดยืงตามสกอลเชียร์ไลค์ได้คือทุกอย่างน่าเอาลูกมีหลักเพียบตือกุดไปเจนจมูกเจนเด็กน้องตีฟ้าดอทมได้มีนไปเชียร์ปรรดจิตประมวยเรื่องเนี้ยคืออาเซียนตะมูบาดสมองคนเจ้าส่งเชิญอังกฤษอันดับหนึ่งคลัมซารุม ส่งกรุ๊ปสำนักแก่มหาปัญญาจักรไรประเทศรัสเซียสำเร็จอนุมัติตัวโยกฉบับสไลปีการวัดการอนุมัติยูโปรมเลือกเกจโปรมเปลี่ยนระเบียงเรียกรัฐบาลในประเทศจีนอาจจะกัมพูชีนั่งรัฐบาลในสหประชาชาติสไลปีการจมรุ่งนั่งการกาเปียตัววิ่งตัวโมในวินิยมเมียนวีร้อยพรำปี จะส่งเชิญให้ดำนางเรือธรรมมีเกี่ยวกับไม่รอดเดียดเกี่ยวกับส่งกรุ๊ปสมัยนักแก้มหาปัญญาจักรไรประเทศรัสเซียส่งกรุ๊ปแอร์รัมดิตอนุประเทศติปีส่งกรุ๊ปสมัยไอ้ดำลูกจิมติวสมัยเจ็กสมัยจิกาดอกดอกดำระบาดรัสเซียเกี่ยวกับส่งทรายมอคุณจะไม่รอดเดียด ได้รับเพียบานไอ้เพียบดั่งสกเรย์เปลี่ยนฉบับสกเรย์ปิกาอนุมัติยูโปรมหรือกิจพรมเปลี่ยนระเบียงเรียนสาบิบาลในเปรียที่จะนักจักรกัมพูชีหนึ่งสะพวนรัสเซีย
sẽ bị cao chấm rừng nâng cao cao bia tâm hình thầm mộc nơi viên yếu nông một viên bà rẽ nơi thằng ngày đi nhà mát xung chú đi phong này ta giảm con rạc sĩ có chia sẵn mạch chất nơi sạc phiếp sẵn cách ở rốt nâng a di phong đài đại miên bà chiêu bà rốt chiếc mà rồi xài sắp liền nè được chứ này ca đại dương cho cái prom viên đi cứ chỉ tầm ba ca mỗi tiết không ca về phía xa không lẽ cần nã miên cái prom viên bệnh trạng cam thuê bị kỳ đầu viên Campuchia nâng dạng phiệp sân cạnh ở rộp nâng ở dĩ phóng có đối chia bệnh trạng cam thuê bị kỳ đầu viên Campuchia nâng ở rộp xì phóng này sắp bộ rộp xì bàn cho cái prom viên lùng hôm đi chứ mùi bất tế chứ mất chất sắp bầm bầy nơi không nông miền bất tế ASEAN chùm nguồn bầm mùi cứ bất tế Anodizí bất tế Singapore bất tế Philippines bất tế Việt Nam bất tế Thái nâng bất tế Lào viên yếu của bộ rộp xì nơi Campuchia sắp ngay miền đạch tuyết miền chùm nguồn buôn đại cầm phong tài tầm mạ cá tuân viên yếu chiến bay rồi xài sắp liên đô la xã Amrịch. Như thế sao bác sẵn khâm thà cả đôi bì rốt phí đó đông đông rồi dường ăn à mắt chụp ní dường ai mình là thiếp tiện tiên nẹ mình yếu mọc bì rô xì thèm tiết đâm bây mình đạn tuân nơi Campuchia bằng cao ca nhìa chùn bò bà ôn bà chìa bà rốt dường thờ bác tìm xa thầm bây là thông mối tiết nơi bà tì rô xì chìa bà xe cả sĩ phong là bò dường đã sắp thằng ấy đi bà tì rô xì tìa cả hôm phốt khang sát cái chiếm xe khang hộp bà hàn ấy đã có một tinh vi dạng của bà rộng tế có bác chùm hò ở dường dân dường khi có bàn cho cha mua chùm nuôn chùm mua nâng khang tì rô xì ông bí ông cò bàn thằng nhà âm ô dư từ rô xì hơi đã phải có bà nứt lửa âm ô dư tích ông cò bì Campuchia rồi bà dường đối chân này ca cho cái prom viên đi cả đối chí cả anamat chụp ní nâng ananyat ôi dương khi nhóm khách khám phẩm phẩm mà to tiết đẹp tiên như bình dục sẽ kết biến pháp này bạn cho lại các đôi ai rộng hào rộng hùng ở bạn như rộng trầy cơ xuống cà bì cơ xuống cà bò tế nâng sạc các bạn ở trên nơi tì cổng Moscow để thay tì bay khai mình đi trăm phí bọn rộng này thì chúng ta bắt xung thay mọc khốn xung khâm ta rộng phí đó đông đông rộng dương đường nâng phần đất nâng ăn mặt សេចក្តីព្រៀងប្រាប់នេះសូមអរគុណជាសូមអញ្ជើញឯកឧត្តមពលហមអនុមេត្រាមួយបាទសូមអរគុណស្ដេចជាតិដែលមានការអនុញ្ញាតដល់ពុកពុះពីស្ដេចជាតិនៃបាទសូមអានជូននៅមេត្រា 1 อนุมัติยลพร้อมหรือกิจพร้อมเพรียงระหว่างรัฐาภิบาลในประเทศอาณาจักรกัมพูชาหนึ่งรัฐาภิบาลในสหพันธ์รัสเซียสดายปีกาจุมรุ่งหนึ่งกาคาปีตะวิ่งตะมองในวินิยมในบ้านชกฮัตเตลิคาหนึ่งตีกรงมูสกูในสหพันธ์รัสเซียในไงตีใบใครมีเนื้อชั่งปีปอนด์ละพรำหายในมีอัตบัตแต่งสรงจอมออกจมุ่ยนี่สมอกรุ่นเจ้าส้ม องค์เพียรพิเศษในเมตตาหมวยสมเชิงไอ้ดำสนชัยแปลนมากุลนักเทียนสมกลุ่มองค์เพียรตั้งมูลเด็กน้องกาปินเนตเตอร์กับโปร่งเพียงระเบียงรีดรัฐบาลในปริจนาจักรกัมพูชาเรื่องรัฐบาลสหพันธ์โซเวียตในปีการจมรุ่งยังกาปีตะวันตะเมา ในวินยกนี่ลูกชมสังเกตเคยทาสไดในกิจโปร่งเพียงมันข้อคเนียปีกิจโปร่งเพียงจมวยหนึ่งสาเทียนารอดเบลารุสเตะให้ก็มันข้อคเนียปีกิจโปร่งเพียงปีมุนปีมุนมากได้ปัญหาได้เอาไว้ได้ยึดจับอารมณ์ในปีนี้คือการอนุวัติเจียสไดหนึ่งการกายลำอสกรรมเพียบ รบอริยธรรมบาลการเงียบินยุก
bỏ tệ nè. Hỡi cô trở tại dốc chất tục đắc trong quốc ca thư vinh dốc trong sốc đài. Được trong cách bồn priêng dương màn sở xê biện quan từ nâng ca đó ca dốc chất tục đắc xong bởi tiên từ đó ca thư vinh dốc tôn bị bỏ tệ. Có bần tái dương sức xa mơ được trong bởi tệ Campuchia dương được vì sai xe được cách. Vậy đã chưa sở so trung, chưa mua là than thiên nhiên nơi cao bị quát đâu đâu sẽ được cách bảo vệ tế cứ việc trái từ lứa ca thư vinh vô thun tôi nhưng mà chung nơi không sọc để trâu cá ca dục chất tục đáp đi ra thả bị ba phòng đài cho mỗi khi nó dương khơi cô cá để nhận để thư ca riêng trong bật tế tiện tiên vinh dục hồi thưa sạc cầm một phiếp vinh dục bàn trả ơn được trong bật tế mùi chùm nuôn nó cứ miễn cốt ca bằng phần kể để những trời riêng trong ở miễn thì phan ca ăn vọt chết sài bởi có lòng tới những hạ đô chìa mơ từ lùm từ liê hạ đô chìa rừng bưng từ lừa vấy đã mình mên chìa mù lật thang chết sài như ca thiên nhiên ca được thực chất những ca ăn vọt chục chây này ca thương quyền dục nông bật tế tế hoa có lòng tư miên ca khất khom từ chỗ chỉ sản trị WTO tay tạ rầm tay của xuống bên đây cho cam môn nó có bàn út an thả ở lâu dương miên WTO hay vì ngay đi tư dương về nâng bàn phòl cho bàn phòl cho có lòng tư có miên út an đây thả lâu dương cho à riêng thả cùng à riêng hay dương nâng bàn phòl được chứ này được chứ nào chết này vì ác sai từ lứa các khất khom tuần ở quân này bực mình nè ở đam xuân trần thoi rầm trầy cứ xuống bên đây cho các bạn bình chua là bị phan ca chết sai cả anh vật từ lứa mua là than tầm khăn để chỉ chấm nói chạm bay nè cứ chỉ cá chạm ba mũi đỏ trầm trầy để dương trầy từ tua sọt không lúc cứ dương khơi hai là không ca thưa bình dốc nè bình miên từ miên là dốc bay u sa cam tiện tiền ấy là sai tại miền cồn vô ba dạng mấy hơi chỉ bị xét áp bị ba là cái gió lấy của ban gì hết đi nữa cầm rôn và cả thì vừa là ca online ấy mà chẳng biết là phải cắt mình thôi vừa buộc còn lui về clay đó cà rục xi đòi mình trade khẩn khôi đòi khó cho bắp đòi mình chênh ở nhà ban mình cầm rôn ca nghe áo tôi là ban lui vấn đề vấn đó và khi mà mình vừa sợ mấy ai đó xin chào thôi đấy ha thì trang trần nghệ luật cả tạm bất nghệ đại mình luật cả của ban phò đại gần là ban phò bản na chúng ta sực sạc từ tiệt của từ tập ban phò mà bởi mình nghệ luật cả hay từ là bởi ban luật cả của mình du đại nên chỉ bởi mang khai ban luật cả tới với ban chấp đại hay mình thấy của ban phò đại mình thấy ban chỉ vô bài làm nét không đi đấy ban lưu tầm đăng đấy hàng cả làm ca thì pi một toàn ban ai cả xa pi thằng ca chiết làm pi còn đập mùi đấy vận tải mùi chấm nút diễn pi cả làm lang bạc khai điều tham ban làm bạc khai cả làm lang đấy ai chui đá làm mấy dương ban lại thà lấy đôi chỉ bạc khai đi xong rồi máy xong ở đây đây khoảng đó người ta cùng ơi lục loan ấy làm khan từ đó càng nghe rồi bỏ nhà rục xi rồi càng nghe rồi bỏ ប្រកាសប្រដ្ឋសីវារដល់ល្អដល់ពលរដ្ឋជាដើមហើយក្នុងនោះក៏មានការជជែកអំពីការរុកស៊ីបន្លំប្រកួតប្រជែងដោយយុទ្ធធម៌ទៀតគេមកហើយបើក្រុមហ៊ុនមួយបងពន់ក្រុមហ៊ុនមួយមិនបងពន់អានោះក៏មិនបានទៀតហើយក្រុមហ៊ុនមួយមានសិទ្ធបានសិទ្ធពិសេសហ្មងហើយតែមានអីគឺថាបានសិទ្ធលីសង់អាជ្ញាប័ណ្ណមុនគេហ្មងបើអាជ្ញាប័ណ្ណយកខ្លះនឹងយកទៅលក់ទៅដូរ อันนี้ละกรมพลเมนเตนมาโรคซีนั้นสมัญญาบ้านอดบ้านได้ต่อตึกติ้งปีเนี่ยมวยได้ตึกกัดบ้านอัญญาบ้านโดยมันคลักคลักกรมพลนั้นตึมประกาศปีง่ายบ้านอัญญาบ้านหมองอัญญาบ้านรุกรุกรุกรายอัญญาบ้านไอ้มาเตอร์ดอกเหล่านี้โรคซีเมนเตนมาด้วยประคำจิตตึกติ้งไอ้จังตึ้งปีปีปีปีในเนี่ยได้บ้านอัญญาบ้านงี้งี้เนาะวิสัยมาจำนวนคือยังเคยเจอสไลด์วิสัยทาง ประเทศนี้ตัวแก่ในกรมดิสังตัวแก่ในกรมนี่ก็คือดิสังมาจำนวนดิสังฟัวจีดิสังไอ้นั้นดิสังไอ้นั้นคือท่าอันยาบันนั้นคือท่ามันดักเห็นลวกออกมาใครประมาณเป็นได้
không tiếp xa cứ rất liên đó là rất thơ thể tại tù bán bán là rất là tù bán nè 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 vinh chốt tới rất đầu tinh ở nhà bán pin nè đẹp xế nít khát băng tên phòng giói chiếc phó việt phơ ai viên làm khan tại đó ca rục xí đói trầm trời hay cả nào rục xí ọt dụt để thô tế ọt bà cụt bà chênh dụt để thô tế kì ọt mạng ông chơi nằm nàng rất thầm bà miền chứ thầm văn xung cực xung lạch bà thiên xung cực Adam mình đất anh đức thiên thì p xong cái lúc xong đại Adam Smajica đong đong đom bỏ sự p xong ba xong chay top chui bầm plư mình top với chay bầm plư từ Adam xong chay đã bàn được là ông bánh mình ông p cà video p bỏ tê nên bây giờ rong sọc xong chúng đi phong mẹ thà chụp bắp video cầm chi dương ớt miên rư ơn rồi viên nẹ video nong sọc rừng đẹp video cây sọc thề dương tiện tiền chẳng ốc cứ video ai chẳng bà cao ca nghe bàn dương tự tu chẳng ốc hơi dương ca pi lực tất chất chú bạp dương tất chất smile smile khi nhìn chẳng ốc khi nông video bạc chúng bạn lực lăng ẩm bánh bạp bạp thả tu lấy ní có miên mua chùm này thông mốc bị cầm chìa dương xong chùm biết thả 8 supply phía rồi rồi bỏ video đại dương tự tu bán bay bòn bay rồi đọc rằm ní không liên về bùng bay cái đấy, Campuchia dương 80% rồi, chấm ngưỡng viên là dốt đại tử tua ban bị Campuchia dương, được chưa này, dương mình men cho ta đa được tẹt tiền viên là dốt nơi cầu từ cầu tế, click kết cú, nẹt viên là dốt nông sọc thì dương kết cú nẹt viên là dốt nông sọc là bao dương, mua bình tiết, dương cầm bông tai riết chầm, thưa với sao ta đã cầm chắc bắp viên là dốt là bao dương, đầm bay nước tập chất tới đó cùng hôn SME này đại Adam lựa lao này SME chỉ cùng hôn nuôi tôi mà chung nâng cái đó đầm bay và cao càng như bàn trèo để cho bắp viên dục này cùng bông để hiệp chọn đi nâng chuối cây là mỏ tiết tiếng bằng rừng bằng thèm tới đó SME là bỏ dương thèm tiết đầm bay và cao càng như ở bàn trèo Adam lựa lao ông bị đây xa mà tiền nặng lạ nhưng xong chụp riêng ta ai làm ốp bạc, bên chân, lưu lưu chiếc bà thiên, bàn thư kích ca đi đó sẽ cầm, hay các bạn đọ hốt đây xa mà tiên màu vinh, rộp bôn hạch ta, rộp mơn hạch ta, cơ xuông bà rà thang có bàn lúc, đây xa mà tiên mua cho ngươn thang tiệt, nói chứ này, cơ miền ca kết cù ai làm ấy ô tiên dọc đây nu, một thư, và nét video trong tới ao cái phần to video này thì tiền tôi chỉ thấy cái này cứ việc ta bao nhiêu mình phần người cái tay tê đập bay đọc sai bánh hà để làm được là ông pi ca trong ao bị chia bao nhiêu mình chỉ biết tu thiền ní cứ chỉ gặp nhà chết robot và bốc rêu ta bao rêu ta bao nhiêu này khi nhà mình đại bàn lư mình bàn khơi ta là rượu rộng trầy và tìm mùi nà không phục lộ để chọn ai bị chia ra lúc này kỳ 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 ớt miết tỏ ra sao lúc này sẵn đấy kẹp hà sẵn nạp ở đây để cho anh xem có đôi cái này chiên rượu rộng trầy mới khách khám trong trầy thưa cả chẳng giúp thằng này đâm bay bằng cán chi vụ phía bỏ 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 chìa bỏ dường đôi cái này kẹp khám đi bạn thưa bằng tốt kỳ kỳ bỏ bỏ chìa dường bạn sẽ cho mọt đọc bằng mùi phía rồi đi ในช่วงปีบอลบอลกำลังตอนนี้นิจการกัดคำปรุงแปลงระบบเรียนรู้ทางบาลีจำพวกจริงๆนิจกรรมไอ้ดำมีประสาทรำเตยยืนจังจุ่มรุ่งออกบ้านการนอนใจบ้านจราจรแทนที่ก็ปนแต่ดำใบนอนตึงนิจบ้านลูกตราแต่ยืนมีนวินิจเนี่ยโดยเฉพาะยืนคำปรุงแปลงนี่แต่เตียงวินิจเมาดักต้นตื้อปังการการเงี้ยยืนนอนใจบ้านตะกร้าหอยบ้านตะกร้าFDI bởi dương đưa ca tổ tuôn tuân viên đưa dục bị bỏ ra tì khá nông mà đưa mà nét là Campuchia dương tổ tuôn ba mà rơi đọc bay đà la mà rơi đọc bay đà la khá nông mà nét priếp thiếp nâng bà tê phu mê có tổ tuôn ba tay đọc rung bay đà la khá nông mà nét đi FDI bị bỏ ra tì per capita Việt Nam tổ tuôn cháu nè phần này bà chưa có tổ tuôn đá có tổ tuôn ba tay mà rơi muối ấy Campuchia tự đưa ban một rồi đọc bay đô la khăn ông đưa mình nè GF GK về dục tuân rồi trong bì bì bò tìm màu để cho thấy kia đam mê ca đi kiểm tra một ca tiện tiên về dục đại
Adam đã được làm một ca tranh từ tour score sắp đặt một sông nhập biết ta rất là thao bác ấp miền sắt ao cá nôm chồ và là phò lấy phải mục tê ní chia ca cách prom prien để viết ai cái chân bà ốc yêu hò Adam được làm Toyota rứa công phun xây điện BMW rứa Srabi ốc tiệp là nhóm mà chắc công phun Srabi thà Thai Bia Tiger khiom chong ai Adam son chai nè chai chai Adam son chai giật thắt máu chun máu cơ xuống tổ tour squad ca đào sệt pì cầm một thay gớt tới Adam son chai là mấy chai chai tu tiền phật tế cọp ra tục tập phật tế phần tai mà men chỉ mà nói pili tế mà men mà chăm ở sốc khmai sra bia là Australia hot ấp bàn mình chân thế sra bia là cái nó mòn này dương nhưng mà cọp ra tổ tour squad sệt robot mạng mà chả mạng đi chun từ nè đại trai trai bằng to để xong chuyện người ta mình men người ta bán đòn chun tới em son trai lại bộ ở chân đi kế đây cầm hôn đi cầm hôn ta nè xong người ta được tour score kiếm ai cái tiếp ai ai đấm trai trai tu trang và tế hay anh dân được tour score tập bắn thế em xong chuyện người ta riêng bài trai cả đất tình châu lộ tranh như thế nào chuyện này mỗi thế em ăn lực là cầm pi tập lấy sang tập lấy pre mạnh mình như ta cả buồn chung đi trong cả nghề ăn trả xuống cửa xuống vận chuyển cam cửa xuống xây cái mặt thổ xuống rai ăn thòng bột ban thuốc ca tràn nước tràn sàn ai đồng chỉ mua trong hôn trai trai bên tầng oh hai bên luôn đòi sai dương một toàn ban rô cứ như rụng mụn chạy sang anh bật bật dương ở ban sna xong từ cầm hôn luôn ở ăn đặc ruộng vẫn cho tầm lay ngồi rồi riêng vì thay bằng buồn nổ từ thay chỉ đập ram nó cả chung bần và bên này dương đi là mới chui đâm bom bom bị chìm vào địa, mà đâm máu đi còn mình toàn làng này, mình toàn làng này. Bữa nay dân bang bị chôn mới lo miền lục bộ môn bắt bắt cho bang lo này, cứ lục bộ môn cứ ra mình ai thà dân chạy tập sman sman tầm lay lụa, tầm man anh thế, tầm lay về miền lục bộ môn ấp chia ra thế ai đâm. Hay đấy nhóm nâng thưa bài ca chun từ sân bay kẹm hà sân bay để chôn sán, cái đó bên cạnh ai cái phía bên cái xuống tận bay, nhóm bang chui ca xuống bay, cứ tầm lay tiếp xa lên Singapore, tầm lay mọt. Ta mới lít lấy bằng màn. Dựng đất bất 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 nà, mình ai phô bán tầm này nì. Tiếp bì, tầm này bốn rộng bao nhiêu, châu mà mình lít bằng màn, dựng đất bất bất nà. Tiếp bây, tầm này đại dương trao tay phía xa, phần đất đất đó cứ tầm này rộng luộc, rộng bọc cầm hôn cốt, tầm nào ca rộng bọc cầm hôn. Bộ tư tầm ốc cứ chanh chia tu lệnh mùi hơi, chanh chia tu lệnh mùi, đại dương ai tầm tu bàn. Đối chứ nè, mình men thay dương chia, nếp song bring sum sna sum cho mà roi riel pi roi riel đi dương miên rụng bật bật gọt hay rụng bật đi dương nhóm bàn thưa chọc sọc rụng hơi chìm mùi nâng cơ xuông xe kèm thốt chìm mùi nâng cơ xuông rai nâng thông bố nâng đại chun tay sân mạch kèm hà sân áp đây để chôn sàn sân mạch lúc miên phá xa hai thả lúc trong chuốc chìm mùi cơ môn chai chai bế nụ đàm mây bị phía xa nê chúc bà để chơi bởi dương miên rụng vẫn không đầy bật bật hơi dương ai bị phía xa chìm mùi cơ môn chai chai đi bàn mùi tiết ai đâm lực đang thả xong người ta phải nứt phong cầm oi ra chạy sang một lít ban ra mình đo một lít nâng trâm tơ ai rầm dương nơi cam control đi bàn chênh thư sẽ cam một phiếp mình trâm tay phải nứt lơ chùm nuôn này con nó phiếp biết ta có đã cao dập rám ốc tên ta nó cao phém rứt tầm cao mùi rứt tầm cao bì nè chân dương khi nhóm mất mình trây cam control cho tiền địch phân bình phong cho ta tam khai phong cầm oi ra ấy bố ở cái chạ sáng mà ai em chơi mình có phun vĩnh học nè tập bay pon pi bay bây giờ đấy tập bay pon phong hay cái đó để xa con làm việc sẽ o rồi luôn nè đối ở ở dạng mẹ này chân dương cho tới tiết từ tam khẹt phần đất mỏ ai làm cái mỏ mình bắt muốn nó dương từ liếm dương chạm nó dương wow hãy dương dương mà là bồi dương tầm mưa mưa ta ok tiền nó tầm trời tầm trời phần đấy thằng ba ai làm mình bàn cục rôm oi làm rồi bị rồi thì phần tay sẽ cầm tiếp nó mình to thêm tiền đập bay cắt bàn thoi cái ca khay mà làm nần mấy năm mới tiếp tục xuống cái bông tai tạ cho bắp xong này tiền cái bông tạ tai cho bắp cà pê này prapra consumer protection sản phẩm tai cho bắp ni đại chun tới cái nã rầm tây nó bị chập chập cả mốc đập bay bị phe xa nằm một chút mà rớt bia đập bay cà pê này prapra chẳng oh nó tu tiền vào thế rồi bao nhiêu chương chương dịch bay bao tiền sản phẩm mà quân sản phẩm cái thứ Adam mình đất ở nước thiên thì pê sản phẩm Adam lúc tiêu, sma chắc đó đom đom rồi sphere, sừng khâm ta sphere lúc nó ăn mắt, cái này tiền cho bọn đi, đầm bay, ao dương khi ông miền ở cả,
từ tiện tiền nhận viên yêu thêm tiền mặc đặt tôi ở Campuchia bằng cao ca nghe chun bom ôm về chiêu bạc nhân thừa cắt bằng thoi phết cây cỏ rồi bom về chiêu bạc để chỉ cố đau để mũi cốt rồi bom đi được ta bà trong các đợt nom và chỉ lưu vây rồi bom sầm lại kẹp hà sơn áp ở đây để cho anh xem số một phần chế xong ông phía anh man ở miền tây mũi xong group sầm đại ác kẹp mà hà bên nhà chạy cây và thiên rồi tập phía sầm lấy anh mắt bị tra mũi miên mùi rồi trầm pì chưa xong chưa anh đọc bảo hòm anh là miệt trầm pì sầm học quân bạch thiên đại miên can nhát bạch thiên bát sầm an chun nơi មេត្រា2នៃសេចក្តីព្រៀងច្បាប់ស្តីពីការអនុម័តយល់ព្រមឬកិច្ចព្រមព្រៀងរវាងរាជរដ្ឋាភិបាលនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជានិងរដ្ឋាភិបាលនៃសហព័ន្ធរុស្ស៊ីស្តីពីការជំរុញនិងការការពារទៅវិញទៅមកនៃវិនិយោគមេត្រា2រាជរដ្ឋាភិបាលនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាត្រូវបន្តរាល់នីតិវិធីដើម្បីអនុវត្តកិច្ចព្រមព្រៀងនេះអាចសូមអរគុណ xung group sầm đại protein rốt sập hia sầm lấy ăn mắt biệt trà pí miên mười rồi trầm pí chế xong ăn sập hia ăn mắt lơ sẽ cây riêng chấp bắp tăng bùn xong ăn mặn xung group sầm đại protein rốt sập hia sầm lấy ăn mắt lấy khâm sa tiếng mũi miên mười rồi trầm pì chế sông trường đầm nàng là tháp ba miền chế tây bảo tiệp thiên ba sông group thay nọ quân nó sầm đại kẹ mà như chợ cây và thiên rập thập hì Adam mình đất anh được thiên tịt pì sầm đại Adam lo chấm tiêu sầm đại chắc đong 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 ដែលបានអនុម័តលើសេចក្តីព្រៀងច្បាប់ទាំងពីរដាក់មកក្នុងរបៀបរយៈថ្ងៃនេះខ្ញុំជាក៏សូមថ្លែងអំណរគុណជាធម្មរងទៀតជូនអៃរ៉ុនពលហមប្រធានគណៈកម្មការទី3អៃរ៉ុនឈៀងមុនប្រធានគណៈកម្មការទី5ដែលបានជួយសម្របសម្រួលលើសេចក្តីព្រៀងច្បាប់ទាំងពីរនេះជាទីបញ្ចប់ខ្ញុំបាទសូមគោរពជូនពរសម្ដេចអៃរ៉ុនលោកជំទាវទាំងអស់សូមបានប្រកបតែសេចក្តីសុខ សេចក្តីចម្រើនមានពរពរក្នុងបួនប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈកំបីគ្នាសូមអរគុណជាងសូមអង្គភាសម្រាប់ប្រាំទីសង្ឃ